Nam mô Tăng Sa Bà Ca Va Tô A La Ha Tô San Ma San Bồn Ta Sa Nam mô Tăng Sa Bà Ca Va Tô A La Ha Tô San Ma San Bồn Ta Sa Nam mô Tăng Sa Bà Ca Va Tô A La Ha Tô San Bồn Ta Sa Ite pe song pe ca via a ra hang sam ma vay chia charana sam pan na so ka to lo ka vi tu an don ta ro ra te san ta te va man do pun to pe ca via te Svakato Bhagavata Thammo Santantheka Epasika Opanayika Pajatang Vetitam Vinyuhayte Sopadipanong Bhagavata Savaka Sangho Savaka Sangho Nyaya Padipanno Bhagavato Savaka Sangho Panno Bhagavato Savaka Sangho Yati Tang Chattare Porisayukya Kaliya Esa Bhagavato Savaka Sangho Pao nay yo tiang khe nay yo anh chân li ka rang nay yo anot ta rang tang lo ka sa te som anumotania na ta pinitau krom niri rika krom nang ratania pratham kathit pisana
Lê Quốc Môn Ni Sô Ta Ram, Thành Phật Bồ Tát Chia
ສັກກຸນໃນສອບແຕ່ບານອັນເຈີຍມາປີຕີກົບມັດຈະທານໂດຍສິດໃດຕຣິອໍອະນຸໂມຕະນີໃນປັນຍະສຳປະຕີໄດ້ປົດບໍລິສັດກົບພະອົງກົບຮູມມີໃນທໍາມະສັງເວດກະໂດຍຊິປະກອມ ទៅដោយកតញ្ញុតាធัวចំពោះព្រះកិត្តិគុណដល់បវរនៃព្រះគ្រូឧបជាដែលបានទទួលអនិច្ចធម្មទៅកាន់បរលោកខាងមុខគម្រប់គ្រប់ពីខែមកទួលនឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំកណាត់មកភៀបគ្រប់ព្រះអង្គសូមបរុកាសអនុញ្ញាតពីព្រះមហាថែ ក៏ដូចជាព្រះធេរានុធេរៈញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់រូបដើម្បីបានបំពេញនៅបតិការៈក្នុងពិធីបុណ្យបូជាព្រះសពព្រះអង្គគ្រូព្រះឧបជានាវរោកាសនេះដើម្បីបានប្រកាសសម្ដែងនៅព្រះធម៌ទេសនាជាធម្មទាន ក៏ប៉ុន្តែធម្មទាននីវរកាសនៃពិធីបុណ្យបូជាប្រសពព្រះអង្គគ្រូព្រះឧបជានាពេលនេះខ្ញុំកណាត់មកភៀបមិនបានជាលើកឡើងនៅការកំណត់សន្និបាតដោយតាំងខនិកនាមដោយនិយាមពីបុរាណក្រែងបើពុញ្ញាពេលវេលា ណាមួយខ្ញុំកណាត់មកភាពគិតថាធម្មទាននីពេលនេះគឺប្រព្រឹត្តទៅដោយធម្មសង្វេគក្នុងការពិចារណានៅអត្តភាពនៃសត្វនិងសង្ខារដែលប្រព្រឹត្តទៅដោយអាការៈប្រកបនៃសម្មញ្ញលក្ខណៈធัวដែលមានអតិចាំទុក្ខខាងហើយនិងអនត្តា ដូច្នេះនៅក្នុងបរោកាសនេះក្រាន់តែបានការអនុញ្ញាតពីព្រះមហាធេរានុធេរៈគ្រប់ព្រះអង្គជាពិសេសគឺព្រះអង្គគ្រូសុតសឹងតែជាបញ្ញវន្តជាពហុសូជាព្រឹទ្ធមហាថេរជាច្រើនព្រះអង្គក៏ដូចជាព្រះអង្គគ្រូព្រះធម្មកតិកាចារ្យក៏សុតសឹងតែមាននៅព្រះកតិវោហារស័ព្ទ ក្នុងការប្រកាសសម្ដែងនៅពធัวដែលញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទធ្លាប់បានបាត់សម្គាល់ដូច្នេះបរោកាសនេះគ្រាន់តែបានប្រគេននិងអរិទ្ធនីកណាព្រះអង្គគ្រូទាំងបួនព្រះអង្គនឹងជាធម្មវេទីក្នុងការបកស្រាយនិងអធិប្បាយពធัวដើម្បីប្រព្រឹត្តទៅដល់ការសង្វេគនិង ពិចារណាចំពោះសត្វនិងសង្ខារជាពិសេសនោះគឺក្នុងពិធីដែលសិស្សគួនគ្រប់ព្រះអង្គគ្រប់រូបទោះបីជាសិស្សគួនផ្ទាល់ក្តីទោះបីជាសិស្សគួនតាមលំអាននៃអរិយវិន័យក្តីដែលមានសេចក្តីសង្វេគស្តាយស្រណោះក៏ដូចជាបំពេញវត្តប្រតិបត្តិចំពោះ ព្រះសរីរៈរបស់ព្រះគ្រូឧបជាព្រះមហាថែធម្មជោតោសេនប៊ុនសងដែលព្រះអង្គបានអនិច្ចធម្មទៅនឹងញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទក្នុងថ្ងៃនេះខ្ញុំកណាត់មកភៀមក៏មាននៅសេចក្តីសង្វេគនិងស្ញប់ស្ញែងដល់ក្រៃលែងចំពោះព្រះកិត្តិគុណ របស់ព្រះអង្គគ្រូព្រះឧបជាដែលក្នុងកាលៈទេសៈនេះប្រសិនណាបើព្រះអង្គគ្រូគ្មាននៅឧបការៈឬក៏គុណឧបការៈម្ល៉េះគឺមិនក៏បីមានប្រសង់ជួបជុំពុទ្ធបរិស័ទត្រៀបត្រាបានមកប៉ុណ្ណេះទេអញ្ចឹង ចំណុចនេះឯងតែស្ដែងអង្គឃើញអំពីគុណរបស់ព្រះសពព្រះអង្គគ្រូព្រះឧបជាណាមួយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធក៏ព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងលើកឡើងនូវគុណបំណាច់
nay bắt bị chia ốp bị san bị tia rưng cò ca phẩm bên nơi nê khả mạng thua nông sập thiết chỉ sạc bẩn nặng nâng bệnh sầm ba sầm phút bà ông trung trang sụng tay tụ bạc bệ chàng ca sang nua ca bua bạc bệ chia ốp bệ sầm bệ tia chia bị khâu xa bệnh nê cơ rốc bà ông nông xa sầm nặng bệnh đua nâng cứ chia rương tại cỏ nặng nâng tụ bạc bệ chàng mùi tiết tụ ra thi ra mang ca bua hơi miên nơi sự thi đò mòn toan nông ca bật pro thị bát prang prang chia diêm sang luôn ao sự thất lực nông tình long này trai sự hà miên sơ sự ba thi năng bản nhà chia tay lấy cư rừng rất tại cro chiên chủng luôn nét để bàn bua nông tử tiệt này chẳng bàn cả na lục chạc cực bà ông nhiệt nhôm Phật bò đề sát cực rù bàn sát đạp nơi bà thê rạp bà vôn sát cực bà ca bì rù xìl ngày mến cò dương ai tầm bấy bà rộp dọc nơi côn rộp bà phê sọc nâng màu chia ở rõm hơi nhăn chất rì o chùm khuôn bà côn bởi sọc bàn phục bìa chùm nay bê vị lý chia vị xe nâng cư mùi bởi chiếc chuôn đàm bây bô chia thoái chùm phục côn nây bà rạc tình ạc trài cô nà chân bật yên là bọt bật thua nông thay đi chùm cả nạc mà thiếp nâng ả rạc tình ý nâng bà rạc bốt thạc tỷ cá đây là bà ấm trung trạc xùm nay âm bì thua buôn bà ca ao mua thá chia ả rắc thá cam mật thà nên bà thà cam mật thá nữ cổ thua tại phút thờ bò để sạc dớn có bây chùm ra ở rươi rươi có bây ọp rung ở rươi rươi ở miếng chia bà chăm nông bà chịp chuôn nông chỉ vết tờ bọt dường nên thua miền buôn chúng nói nâng tại trong cả nạc mà phim luôn ai nâng mình chia sầm tay đòi chùm bùa tê đòi bàn bọn cừu bệnh thăm ở các thị ca chá tiền buôn bà ơn hay buôn bà ơn nâng có đặc biệt vì lìa bình năng ơn nà sầm tay bàn lấy chọt lịch mùi bạn lấy tài miền nấy ở nhiệt nhôm đặt bàn chặt nấy vừa dịch đầy hái ao nhiên cứ bản nhà nâng xa chuốc tư nâng bệ côn tài phật sọp bàn lẹt băng bàn chìm nái nông môi bệ chìm chuồn nâu cơ đà phật tham là các thị ca cha tiền buôn bệ ông tài chia bệ tham ở việt tí trời bọ phai bởi thua bệ vị này nghe bệ bệnh tịch tiệt ní cư tì muối bọn cử bệ vị thâu bệ thị dạp văn thị tao mai quân cơ nà bọn cử cha thị cá vọt bệ vị thị thông vọt nền túng sọc bập nông khạch bệ vế bệ tê cam bệ chìa nâng bần tay ở lời sọc ngay thamay ní cơ bọn cử bàn thị muôn màu cuồng nơi nia vòn tham rất tận nạ rèn xây Memphis nơi khang đoàn Tennessee cơ nà bọn cừu bật tóm nơi khang sát nam ấy bọn cừu tì bí cứ bọn cừu bè thị khâu sang khép bật chô táo thon sử vuông bọn cừu chia bật thiên vọt Vipassana Ram ai rắp nơi khang tì krong lòng bếch rắc tử lý phô nhà nâng phòng kru kre khang chuyên bật tọa bị mạc thiệp nâng ai phòng kru tì bấy cứ bệnh phí khâu cho tật thai là nhiên niệt chiêm rật thà phòng nịt buôn bị khang vọt sử đây ông kéo khai tử kéo bật tê cầm bị chia
bình tái bị muôn màu quân trăm vật xá nơi lìa vọt mai xa mực ký xâm tịch ca ràm nơi khang Massachusetts nâng nâng bọn cừu khang quên kre khang chồng ấy bọn cừu mà bọn tiết nơi kre khang chồng khang sạch đám cư kre phí khốc sạch tha một ní xung bà nhà quân nơi nia vọt thom bị cà ràm hay vọt chát thằng pro bị đánh rồi Rhode Island nên bọn kru chân buôn bọn mình bàn rai rạp khăn ông ca đình đăng xong tình nia bì rương tự tuôn mình tự tuôn lế pro kru bọn chìa bị xe nhiệt dôn chìa đẹp là mạp hiệp làng quân lưu kre thom bì sinh nạc nâng cư bự ăn khăn ngon nghe nhiệt nhộn ra phòng kêu thông thông tại đời xa ca cờ rốt chìm cua phải kết tịch quân nâng quân là thua đó là o đập bao vừa sắp phòng kêu phải ôp bịch chia khơi phải mà hạ thai kêu phòng tuột bay nơi hot giang na quân triệt tra nông ca bầm bình vượt bạc địch bạc ở xóm cua đào kịch hai thà kịch bạch thà mô rực nát thân ông ca cửa rốt đào bạc cốn rực bọc vượt sắp bạc ông cửu bạc ô bạc chìa lấy nghiệp màu thua đại nhiệt nhôm phút bò rì xanh cạc nà cửa rốt bạc ông tù bây chết lòm tù bây chết lòm ấy cư cạc nà cửa rốt bạc ông nâng cư chết toàn chạm mọt dùa ạch nâng xịt đầy nâng cơ rục phở ông từng hái có bần tế dương bồng bình thòm ở tiên nâng tầm bây văn sắc xa phi cha rạch ná ôi mạc ha cụ xò nâng cao nông phở tế nâng tực chân nâng ấy dương bần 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 ôn cụ xò nâng đau ca ổ tư phở kết chung quốc phở ổ phở chia ra sự quốc tư nâng nghe máu phở thiên là bọt thua dịch nhôm a rắc thật cam mật than của Phật và ông sầm tay thà cam mật than tại Phật thật xa sừng nứt tiền pháp bị chết tiền cờ hoa nắng có bay ọp ở rốn có bay bị cha đặt ná có bay chùm ran ở rưỡi rưỡi trong chỉ vinh nè ruột thà chỉ vinh là bọt dưới và sân na ba ọt bàn ọp ở rôm ọt bàn bị cha rả na đòi khlâm xa nây thua miên ả rắc thật cam mật than chỉ đào ni tế chất tập bọc dương nâng ái nghe rổ vơ rổ vi ấy ẩn tô tư căn ti chất ti ngai sập bay sau mật no riêng riêng ác ai pra chạc vì con quốc cục sau lật thua nâng có sân thầy miên cô nà a rắc thật cam mật than tay của Phật và ông sầm nay thà ao dương phi cha ra na ao rưỡi rưỡi cho phần trăm nông chỉ vết là bọt dương từ tìm muối Phật thiên lưu sự tị ca phi cha ra na ca rồi lực đó có đẹp côn là bọt bê sầm má sầm côn nên miền côn miền ô phật ca rắc đo chỉ vết sầm rắm nè bạn để bạn thua dương dạng mất nhiệt nhóm nâng bán sạc xa sạc đáp nơi ác thần ấy nâng sạch đấy vì vợ ông cơ rú bạc thông ở về tì đại miên để tí nông ca bọc xa rài chùm nâng thua tì phí cư mê tà ca chùm ra ấn đòi đây ảnh nắp đòi ca sở lánh đòi mê trầy thiếp đọc nia nâng nia đầm bay phần xa bong nơi ạc thiết cùng nông cung khuôn chia bát chia nịt nì nâng ta miên phải giao chàng mạnh hãy tập bê thua chùm nói tì bấy cứ ác sụp hết ca phì cha là ná nơi sát nâng xong khai giúp chì vết là bọc dơ nắng thá chia là bọc mình xa thà chia là bọc mình là o cua tại prai oi bán chia phải giao đôi phở ông cử và sắp ra ô phải chia chị ta ơn đọc về chúng nói tìm bốn cứ mẹ rạch nàng bị cha rạch ná rươi rươi đói
mẹ là na nấu sực tế cứ sẽ đây sạp nâng này cùng ao dương sập bay ri ri ai tu chưa nâng luôn nơi ở biên sẽ đây sạp nơi bị mộc chẳng sẽ đây dạng ná các na quân chặt nhiệt nhôm tăng ban sắc xa bị cha là na hơi thê ra bị lia ông kêu bệ tham mẹ việt ti tình buồn bảo ông nâng cư cao cầm nát luật về lia nâng trầm tài đọc nhiệt ti tự đọc phạm nhiệt ti dạng du đời nay dịch đây prom tiền ăn thở ruột nay vượt thua miền sở rác bị giao lâm xa nông à rác khát cam mật than muôi muôi để dân ban bị cha là na dân ban chìm ra dân ban học rung nâng bơi ở chất rong rong trang chỉ biết là bao giờ nâng miên côn miên tầm lại của cuộc chàng nà nhầm cả na sôm aratania bạch hoa ti muối aratakam mật tháng cứ phật thiên đâu sự tê phật kinh đạo phật ông kêu bệ thị khâu vi bị giác phan địch tao mai quân sôm bệ mê ta lục kêu aratania ati bài nay nâng sạch đầy bàn chiệt thăm mà sạch xa bởi kênh chún đọc bột bò để sát đà cùng phóng tái bạc đầy bạc bọt châm búa bởi sắp nây bởi kru ốc bởi chìa xôm ả rạc thân nìa nị môn xôm ác lục mô tự nì thân tì bộ phật bệ mà hạ thầy bàn tự tu là một cọp rụt hào nhạc nhu bàn chặt thằng ao nhom cột nà má nằm bay sầm đáy bị bút thiên nô sực thể âm minh nằm sát cả thế pru rùm hai mình là bọn kru bút thiên đây đem hà thai đây nó cứ bàn nằm sát cả cục cục mùi lừa rùi hái tiền bảy rập tận trái còn nằm sát cả rùm bọn ngoài này cùng ao khát mau nhom của bọn kru bút thiên lúc hà ông na tiền chặt chóc ông nó bàn định mùi chân chập chóp xua lên nhũ thưa lõ ban lõ thưa cọp ban là cọp ê vàng để tận đây tới cho mày chào mày lươn tiếp nhũ đau cũng o thằng mày vô đây tận đây vô đấy và tận đây tận phải một tiền chục lấy cùng ai hạt báo bút thía nụ sệt tề nè bị nâng tai thằng mày mau bị bồ tát sát nâng anu sệt tề chia bồ tát nu sệt tề prai tha kiri giá là lực đó preput rưỡi rưỡi nhật nhật nâng hai tha cam mật hàn muối nóng à rắc hạ cam mật hàn thua để trời chầm rơn rưỡi rưỡi nữa đó hai là lực đó preput ni nhật nhôm sau ngày nó lọt mà lực thế bộ thọp nâng đòi bộ bụt thế rươi rươi thế bộ nên là ngày sau thế bộ nâng rõ ngày bộ nâng rõ ngày chân cảm than đang vô tâm ảo thế xuất tập cảm than đó nè sống bay là bên khai nâng kì chạm cho kê nâng của bụt thô đã nhá cảm than môi tiền hà rõm nâng đọc nâng nóng bộ bụt nâng này phần đấy nhận dung cũng toàn vô tâm nâng á tha chí á chị ấy chỉ bút thiên độ sạch tệ cũng toàn vô tầm năng là ngày men còn là tha bút thô mà mặt nó bút thiên độ sạch tệ nó men đi nè nhiệt nhôm nhôm người ta tham miên máu tệ nhá tại vì máu của bảy tập này thì chọc ấy chẳng đừng rọp cung cung với nhôm là tệ về rồi phết thọt men thấy được ấy thấy tệ rướng khai ở máu mình mà chẳng nhiệt nhôm sẩn đạp tường hay sẩn lên nhôm là tham mình xua đây nhung đâu mà đau xe thì chuyện nó hạn được tài pru nó của phụ thuộc về cạnh bụng cò làm cho nằm trong khẩu ấy cứ chịu sầm lầy lầy xua lên phần này sẽ đáp vô tại vô thoa tới ban này nè nhung sẽ đáp vô tại vô thoa tới ban này nè chấm púa bột thiên nô sật tệ nhiệt nhôm sa tu sắp bờ rõ lục chặt chía cam mật than mùi hai ca chấm rơn cam mật than nó lại bàn bôn trờn ở ban an thì xong sáng tới chấm rơn mình bật đèn đèn lập đầu của quân rưỡi rưỡi đó là cái nông đây sực đấy nó luôn bình vô thà công vô cam mật than muối mọc ráo cái nông cam mật than tập ham nhiều
bao chấm ran cam mật than mũi nè ao nhiệt nhuộm nó chích ba nông ăn cam mật than nó ỏi chích ba là tầm mũi nó ba này cùng vô một pha liên lom bô bị châu này là nó bàn bồn chả bàn ăn để xong chả hai chấm bua ca đây chấm ran nơi cam mật than nó xua thà chấm ran bên mặt đất cho dương trông chặt lửa chấm ran thương mặt cho dương trông chặt lửa nhiệt nhu xa từ sập rọc lá ấp đại đăng lập biệt chấm ran này nè kỳ bộ bùi chấm ran ấy chấm ran nâng kỳ tới kỳ bộ bùi chấm ran ấy chấm ran nâng kỳ tới put thi tới nè mẹ là nàng kỳ tới mê ta kỳ tới chấm lục miên lập biệt tổ đại tư tuần chúa ở dương chấm ran hái chặt châu chặt lục ao mưa chả phát khôn ai mưa chả phát khôn ai lớn đại sa cùng ao cha nhom ngàn a má sầm đại hướng bồ thiền nu sập tệ nẹ đại chìm rơn bồ thiền nu sập tệ chập ba nó cua tại nẹ miên chả đập đôi mà đây nhân nhung squal chả đập luôn ai nhìn đầu rồi ngay squal hay đầu rồi nè nẹ khang nó chả đập sấy sấy chẳng thể chơn đầu mình rót về vừa cho lòng mình cảm thọ này nè nẹ khang chôn chân họ luôn nè khla tới mùi mùi tới nè khla cái chọt cái chay tới nè bắt đấy mình dây chồng thì đại chấm rơn put thiên nô sập tay chạm vú chạm châu chặt tới bán nhiệt nhú cứ miên sập thi chả rắc nhôm lá để miên sập thi chả rắc chấm rơn cam mật than đó put thiên nô sập tay đó chạm bàn phải giao bàn an để xong bàn giấy khla bay tới ba mau chuyện sổ khả ba sử thị ban phải giỏi buôn nó không thông à nên là nhiệt nhôm là đại là lực đăng đào quốc thiên nó sử tệ nó thời trăm tháng dương miên sử thi chả rắc hay sử thi chả rắc nó bê tầm mấy bê than nẹ ngôn nẹ miên chùm hư chạp chừa ô nhôm khá chừa bè nữa nhôm khá chừa bụng nữa nhôm khá chừa bài nữa ai nhôm sa đồ sa pro khla nung chưa rọc chưa rẹt chưa nẹt ta chưa khmau chưa prie chưa nẹt khát ta rắc khla tới chưa kru chô ru ai nhôm na đã biết chấm lưa ta ta biết nó nè bần bờ chấm rỡ put thiên nô sật tay pe na để nhôm chấm rỡ put thiên nô sật tay bán nâng khâu ca mặt than mũi nước bàn an để xong bàn bồn chờ buồn bày tệ bàn kề bàn phật bà mau chẹp bưu bưu sọc khá cao dự đây sọc bà sử thích xung ngọc của mình xung ngọc nâng cung bà giáo chìm rơn bột thiên nụ sử tệ nhôm na châu chất chư cung tia chờ nó nhôm na châu chất chư mẹng cô lập nhẹ phá ơ tập rên tập đại nhôm chìm rơn là nâng chạp bà bên bột thiên nụ sử tệ nâng lấp nó có bút rươi rươi đúng không nhôm là tật tê chấm rơn du du được chưa kru tê gan là khá rồi nhôm chấm rơn mắt bằng ngay bột thú mà rơi mắt bỏ mà rơi mắt bên con tay chấm rơn ọt trâu ạt bỏ bột tiền đủ sợ tệ bột ca sạc hay là đủ sợ tệ không đấy ọt trâu tạm ạt bỏ vì con là chê tha tập bột thú ấy xa tu sạp bỏ khá chấm rơn được mấy chấm rơn tập bột tiền đủ sợ tệ bột tiền đủ sợ tệ bột tiền đủ sợ tệ tập bắt năng hay xua thà chìm rơn bạch nâng chìa bút thiên đủ sở tệ nâng khăn ông ca mặt than nâng ngày nữ tế ọt trở hay xua thà mấy anh nâng chìm nhiệt tịch khá rồi bọc ca mặt than ta mên cú mên sách rồi bọc bút thiên đủ sở tệ ca mặt than tế nhưng còn là thà bút thiên đủ sở tệ rồi lật đau của bút rồi lật đau của bút anh nâng dương rộp tầm nhiệt tịch ca ta dương nguyên toàn to sách đau chân bọc ca mặt than ta đấy chìm hơn bớ nhung lan thà bút thiên đủ sở tệ bọn anh em gần áp lẽ chân lưu ở đại xây được bọn tạp ra mà sẵn chân lưu phân bày bàn chưa màu chưa bìa chưa rộng chưa rẻ chưa nẹ ta ấy chấm phân dưa lộ ở máu nó dám bật tử tự phân bày mà để tì đấy nhu tì phóng phây phóng nâng buồn để tì điện tự buồn tì điện nên bạn chọn màu này mẹ chọn vô lệ mũi ấy ai lệ mà ai đây còn là dương cổ màu nhìn đó mẹ nè lọ đài thùng lọ đỏ mùi và lại còn lên tí tụi bạn ấy cũng thiện lượng mặt tí ấy chẳng tới á anh đồ thật thèm ao nhưng nó có đai á
bút thiên nó sẩm thệ rồi lực đo bổn bút nhân nhung chán đấy mình khẳng đáng là thoa thành nhung rồi lực bổn bút bên này nhung a sa lực ấy thả sa lực sa thu sa bờ rồi on lục nè khla na rồi lực bổn bút rồi lực tập bên nhân tu với nhung mau bị quật giật bắn bút thang sa đàn anh cái cha mình mau lực xong tì phân đo nơi bổn bút chỉ tì phân tì rồi lực quá nhung sống đau nơi phục vụ chỉ tìm phân tiền lực ấy bởi lực thời tàn cả mặt tháng nên ấy là lực không tiền nào thì chập đau miền rương miền rai màu tất cả tục không sụp cung cầm cửa xa khát một chút nguyên chúi phai ấy vừng sợi khó rừng lực phục vụ mà đau ôi thuộc thương mặt ấy ôi dây ôi phục vụ cùng bọn phỏ ông bà rồi mày ơi phỏ ông chúi khi ông phỏ nên là lực bạc nâng kì mẹ thang cả mặt tháng đi bẹt hoạt nào mà ông chọc bị lừa bằng lăng thì chui râu xì lúc đầu nhau đại khơi nhỉ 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 ô khlang mên lớp bằng lăng này bị bắt đầy tự bản tiền ông miên máu đó ôi thục dê một phèm bằng ông ai bỏ ông con bông bỏ bút chui cạch bắt đầy khi nhau mình liêng nông ở cạch ngọt mà ta nè lực năng hồ xua là hai cam mặt than đấy hai tập bút thêm một tay có tế về nâng nông ấy chia ba tế à bách băng chỉ chặt phải trâu được không cam thả bạn ót đấy, nơi không chia ba tiền, cà chong cũng nôm cũng cuốn nè, à, ông kha bạn là bò ấy nó cứ mau được lực bập bùn đây, bưng men nè, men được lực ấy thế cứ thả một bưng vô tầm men là bò ngay chui rồi là bò nhom na khơi nhưng mà khơi nhom na cào sọt vai, đằng bèo hoạt na chan sọt nhiều mày, lực bạn nâng được lực khó nè. Và ông trông bằng hàng miệng kia bảo vệ bạc vui ai. Lấy một chơi trong cô đáy của mong đâu. Bốn thiên nó sẽ tách. Rồi lấp đo côn bộ bụt. Nói nhớ. Nhưng phá trao dân nua bộ bụt miệng côn ấy bên đây ta lưu bà lạng. Đại khứ chồng mà lúc đầu hoàng nhôm nhôm là thư phê sự chạy. Phải học chồng mà chui riêng hoặc hót là nhôm. Hay nhôm là khang bằng em hót là nẹp bằng em. Rồi nhiều là tiết hót khang và đẹp xong thà đẹp hót và đẹp xong thà đẹp là bọt bàn cá hót và đẹp nông thử. Rồi chụp một cút nâng liền cun nông cun dạng mình. Rồi nhận nhiều xa rừng lập tình mớ. Cút tử cun ngàn đám số mây tệ bậy sao bẻ kẹo vi á ra hàng xăm ma xăm bún thu vịt chia chả rật nạ xăm băng nào. Sau khi tao lô cả vị thu án nôn tạ rào bộ rẻ sạc thêm mẹ xa rẻ thể sát tha tí vẹn mẹ nụ xa năng bụt thu phẹ cả vi. Tâm an mạnh tâm an bọt. Tâm niêm bọt. Nó chết ớt hết mạch kỳ. Ê vang tâm bọt. Bạn định mùi dì lời. Tâm niêm nâng nâng. Tâm niêm tâm đọt. Chai chực cún là sọ bầy. Chai chỉ cún mắt được bảy cả na cún cứ thực chất sẩn đo pro pro này sòng sàng. Bàn nhà cún chấm này che đầm. Nè nơi thọ để bảo ông tra đằng mà. Hai vị sọt thịt cún cún cứ nhang khuôn bảo ông áo bò để sọt hai chả sập sập rồi. Chấm là không phần liêm tận đọt nâng nhôm sâu sọt hai tê là nhôm áp tận vua đâu phong nâng. Là nó nhôm. Nhìn nhung lắng ta đau quạt. Mà dê dê ưu chìm rơ nà nụ sử tệ. Nà mà sử ca phục bụt. Ngày sau mà đau lên tôi ta nè mù ta sại tệ bệ sao. Cô tôi dục khói nhẹ mẹ chê ta xa. Tệ khoai cũng đi lục cơ tì họ. Sau lần khói mà tiết nè mù ta sại tệ bệ sao. Sva khá tao sử bạc đẹp bàn nào lục chá nói mẹ chê ta xa. Tệ tờ tì họ. Thật là khái ban phần nặng. Mà khái ban phần nặng. Bị khai ban bản năng, bay khai ban bản năng, mà chân nam bản năng, bị chân nam bản năng, ọt lược bình năng này. Hãy xuống thầy dây sâu thật. Ý tệch bậy sau nó sâu thật ấy. Hắn đang kết phai cung bè. Rạp bây giờ là hắn đang kết phai cung bè. Hãy chồng viên đây thầm anh, đăng phóng giả tha tha đó, vụ ruột mọt ở hơi. Nế nhớ. Bà sân chỉ dương á, phơ cạnh ca na mùi, khoảng và nhà nhiệt. Tiếp chàng của hắn lúc đi bàn chạy nhu. Lần nguồn bộng nâng ngủ xa xa màu bọc lành vinh đê. Xong tôi có bởi biệt thuần đó nhu. Lần nguồn bộng nâng ngủ xa xa màu bọc lành vinh đê. Thôi ấy dưỡng ở dưỡng. Bởi thiết tình năng chiêng tiệm.
kì chè cun cu chư bà man bay bà man ấy nó kì cun cu tới tới bờ chư bà man kì cun cu rụi mờ màu sẵn bờ tí nó bay tí ót chào bờ gối tình yêu mùi toàn chạy thọ kì cun cu vấp vấp cái thứ bàn con nhẹ tha lưng muông à xa kì bờ chư ao kì ao chư cho từ thứ cả ấy ai giờ xá tôi bên này ập chè chỉ là cặp chăng không giờ chư thứ cả ấy lấy cả tám tiếng là cặp chăng dù thứ ấy thứ là non cao cùn cặp chăng tôi vừa đang làm non cao cùn thì thứ mấy dù dù tôi soi chưa chặt thằng mình là muông bông là xa nó xoan phẳng sâu bút được côn nó chia cam mà than muối đó này thời chuồn đôi chị bận thằng đam thằng mày à là hang rơi thằng mày nhiều mà ngày chặt sập trâu cũng sẽ kế để lấy hai sợi tiền viết má cứ cài và vô và chơi và vô anh lấy được tham xua cái lấy nó mà và ông ngay nó mà đại dương rồi lật ra là ngay nó cái lấy nó pre thảm mệt nhiều chúng tôi miền ta mua sầu lướt những cái lấy cái bài cái liên chỉ sầu và chừng lô trai lên trai sầu chồng ở thay chỗ mà bán được sang mong đấy rồi và nó bị tội tạc cô thoát á cái lấy cương sai mong này chết cái lấy nắng á thông miệng bày và để bò đi dài mà tới bởi miệng tỏ và để bày dây tàn bò ra mặt cái lấy chất nó vô biên chả rọt rồi á nên cái lấy và ông ngay chắc sắc sở tới cứ cái lấy ban chỉ bảo ông đọc ạc mà tạm mà hàm được biến nó mà bị bảo ông nè sắc sở tới chúng nè nần ham toàn bờ sao đấy à chúng nè cái lấy luôn ai mà bờ sao hay nhiều mấy thằng mai chúng nè hay đâu rồi ngay đó đầu tê mui cái lấy lốp luôn hù hẹn sao tới nó nhiều đại giờ chúng nè hay nữa đầu tê và đầu giờ ấy giờ chúng nè là hôn đó chọn bàn lan là cái lấy hơi bơ tê đấy à lan nó bị ở sân tầm nư với nó à rồi mai ông mới tê đó tầm nư vậy tao tê đó cái lấy nó bơ tao tê đó tám giờ là hồi hãy cho Presama sang quốc bảo nè cái này lột luôn lên miền này và sao bảo ông cứu sâu cùng na không lê hai và cụ thần lê hai bình mà chỉ vượt lại bầu chia cụ cùng na của quan trung hai mấy những là bình vật tây này lê hai ông máu nó nhiều mới ông mềm bình mọi người cùng nè sau sập tay cái này lột luôn nước mùi thân cào nước mùi vùng quê là buông khai nước mùi và can nước mùi dù khâu nâng mùi, song say nâng mùi, riêng mê nâng mùi, ngục mùi nâng mùi, mình khmát bạp nâng mùi, mình khlai bạp nâng mùi, nâng ngói sẽ trâu dương. Hãy nhung rồi ngay đây khmát bạp hay nữ. Khmát bạp hay nữ rồi ngay. Ô khmát hơi. Bạn này bạch quy là một lên bông dây đàn cái bạch xài. Nhiều khmát chốt bông tay tui lùi, chật lùi, chật bạch lùi bạch như. Khmát kê thơm bơ lo khmát kê ơi tình tui khmát kê hông chồng bằng hai còn lại đó thứ ba tách ở đây bằng hai kê thế nó ở đây khmát đi thứ ba tình tui chứ lọc bốt dây đàn kê lọc bốt nhung nhung kê lọc bốt và bay và bạc kê dương ở đây khmát kê đi là thứ ba tách đây khmát thì còn lại thứ bốn tách tức khmát bốt thật thứ bốn tách cả oi phò ba tách cả oi phò đây ấy chân nhiệt nhiều mà nó kê lạch thôm á bốt thiên đâu sẽ tách rừng lực đó cun và bốt và ông ngài chắc sắc sắc tay phun cứ cái lấy đọc rọt lấy lấy hãy bật toàn bao nhiệt nhuộm và ông ngài chắc sẽ viết má cứ ấy cài cho bà dục năng bà chơi bà dục còn nắng ạ và ông ngài chắc cài bà chơi bà dục ngài cho mấy nhuộm viết má nó ngài cho mấy cài cho bà chơi bà dục và ông lẹ cài cho bà chơi bà dục hãy cho bà lẹ cài bà thấy và ông đào từ đây thua cả đấy cho bà chê bà dung bà ông lẹ bắt bà ông mạch miền xâm lây tìm bạp dưỡng nhung vô trong bọn nâng đề vợ vô lấy nhận nhộn cài bà dung bà chê bà dung xâm tay đó lầy cài bà dung á à riêng khai thương cầm mạch cầm màn lột lẹ lọc đôi xóa nó bà ông lẹ hòa bà bốt bà ông lẹ khai bà dung nó ở miền này hay bà rọt tư sang tham miền là bà bốt phòng bà rà hòn ấy nó cứ lên cái lớp nó nhộn bà rà hòn ấy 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 bà rà
ta khơi vẽ khơi và lọ ấy túi lốt đó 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 và bột miên thế, sập tay ở nước miên đây, bọn này lời ni bớt sang tis na, ao ta lục na gặp lại nó bay lùn, mềm mềm nhở, ao ta che gặp lại trong bịa nâng ai nhè ai nhai ai sờ kia mà bịa bịa mật nó có nhôm thao, bọn màu ơi bọn là bầy, sống tôi ở biệt biệt đây, bọn á bọn bột ở miên đây, về chơi phải nhiều, bọn lẽ chào lo ha. Bà ông lên chào xong bình yên tầm mùi nâng bán nó nhung nát đòi màu ngay tôi ăn mô tình đi xong bằng hàng ăn thì xong rất là cơn lượt là micro đó cho nên là xong lượt mùi bí là lượt bay bay tệ dương chìm bà đơn của thiên sẽ tệ bình yên tập đọc cho cái nhung bay tệ bàn kế bàn thắc nơi sự đây xong bà này ăn nó mặc nặng mặc nặng đi bay tệ nhìn ràng việc bà này ông màu và chọn bà bì hạn cả bay tệ tầm pran nó chọn loạt thả bay tệ mũi mũi nó bị tre thằng mạch tiết đó và được bỏ ông mau ấy còn là tre thắt tre a tre o sẽ lấy xong các cái từ bằng nặng nặng lên thề thề nhé ba mau chẹt prui prui mọi nhở đào bê chương chỉ mà rơ nơi ảnh đâu sẽ tệ đang ngập quân thiên sẽ đăng pi bậc côn bỏ ông tra đăng giang mạch miên tầm nai chẹt trao trai phúc ca một phúc rùm một phúc ba rùm một phúc mấy nhé đào chương chỉ mà rơ tôi prui sập bol tre cái bol đúng không tôi sẽ bỏ tay cái bơ squat tay cái bơ thế nhung cái bơ nó sẽ bay cái cơm cơm nữa ao ta nhung chỉ cần bán á cái pa mau chẹt máu sẽ bỏ bự mà khả năng nó đôi đôi tay cái bơ chứ cha cha bị đau thằng ôi chồng mụn tật phải giặt cái bơ chậm là nhung ngang squat tay cái bơ đang này là người bự chẳng đấy nhung ta toàn máu cái nơi sọc khác cứ sọc không chết quan đặt khơi tận niêm và ông riêng rập đằng mau vừa làm bị hạt nữa áp đồ bàn một sợi tay nắng ngắt một thiền sợi tay nữa chụp lấy sóc cao đúng không hỏi tao à hả à chưa mau chưa phê cái lấy chưa đúng không nào lấy chưa nhôm ao tại chấm ra nó vừa lấy nhà nhôm na thuật chưa kêu tê thuật chưa mau chưa xây xây ra nó nhôm lẽ ở bàn cao chụp lấy sóc và toàn nó ba sợi tay xoáy đúng không lấy nhà rom nó chỉ ai cả cả tá chụp lung chúng ta chặt bàn sẽ đây sóc cao tí ăn đúng sự tại sao mà nó mô tình đi xong đầu tiên tôi cùng cô bị bệnh hạt thay cô của ông trong bàn quê nhé nhung và bọn thầy ông mau xong đầu tiên tôi đang xong tiên truyền là xa thụ xa thụ xa thụ nà o bực quân ở đây trên o ăn được mô tình đi nữ hò mật tiên bọt sài bà phòng cử khang ta ơm mì cử ní ọt hót nhu nè anh lúc sử tị à rắc khả cảm mật thàn tì muối cư bụt thiên lúc sử tị nè bạc thua bà ca phí bà sâm mà sâm bút bà ông trung trang sử tấy ông phí mê ta nè mẹ ta tha chia à rắc khả ca mật thán đề bút tập bò để sát gọc bây cầm nót nâng chùm ra hân túc nông chất ở rươi rươi nâng mẹ ta đề rõ ban tha chia à rắc khả ca mật thán đời ni sạch đây nâng khlâm xa nông ca à thị bái nơi thòm mở ruột giang nát trong cái đặt mà thiết xôn rất tình yêu định muôn phong cử sang khép bởi chú táo thôn sử phuông phong cử vượt thiên vọt vipassana ràm ai rác đập bây bàn nực đầy cạc rật ná rất tình yêu bọt sái ạc thịt bài bình dùl chị thông mật tiên bởi kênh chạy chút đọc vật bò lịch sát bàn sát đáp bị chà rật ná bà gọp đôi khlâm xa đôi tỏ tư xôn à đặt tình niệm niệm muốn nên sùng ác đục mô tình niệm xong cái nhà thằng phì lâm chàng tìa bà thầy rác đang bày lâm bà ngập cạnh
sâm đai nơi bật thô nơi mặt thô rạp tà nạc tây sạc nhầm rạc kèo nga sông lê tâm bóng anh chê lì nơi mặt sạc ca thoai bóng cung bây châm bay nơi côn bật rây rõ đòi sạc đầy cổ rục nên đòi sạc đầy cổ rục là hãy xong nơi mà sạc kè chung buộc ông cổ cục của ông tương ốc đại lịch môn quân được lòng tìm đi hãy xong nơi mà sạc kè chung buộc ông cổ chìa phật thăm bài thật thật tương ốc đại quân lời kể tham mê sân lạc lịch hoàng thái hay xong chúng ta đang phù nhiệt nhộn tình hoạt lý đòi nực nông ca vật lý kể nít nực nông ca xâm tài vật thù nâng cư miên ca phê vật lý cầm nọt mặt hai nè mấy cái đầu tư này nhộn lọt hai nơi nông ngày nay cứ bàn học cách sâm đai nơi bệ thố tiệt tuông chư mùi nâng ra khắc cam mặt hàn cứ chia bệ cam mặt hàn mùi tài nhiệt nhôm từng học ní chùm ra nơi bàn rươi rươi chân nơi nông bệ đây nơi bệ thố ông cụ bàn đặt tiệp vào nhà hà ơi mập hiếp xâm tài chọc tiệp tôn cho mùi nâng mê ta biết thầm mê ta nó nhiệt nhôm lọc lư cực đi hãy là mê ta nâng cư dân lư từng ốc nìa chân lực nông sẽ cái đây nít tiệp tôn cho mùi nâng mê ta cam mặt hàn bởi mê ta ní cơ chía bởi cam mặt hàn mùi đại quân thơ bò để sạc dân cọc bấy chùm ra nổi bàn rươi rươi chân lực nông ca chùm ra nơi mê ta nâng cứ đòi hai pi bậc ca hai pi bậc ca tìm mũi cứ khơi nơi tốt tì phí khơi nơi a đi xong mà khơi nơi tốt nâng khơi tốt dần mấy kết dụng chất ban nơi khăn ông sẽ cái đây nơi bật phố lột lợt lại ông bì rừng tốt nâng cứ chăng bình chết thà bây giờ kêu bị cho đến lột bàn chùm ra ơn được nông mê ta cảm mặt thán từ khơi một phí tốt nè chắc tệ tôn chùm mùi lương tôn nâng tê na đầy dương chùm ra ơn tới là đòi đòi khơi thà vừa miên sụp hiếp này ca biết biển là miên sụp hiếp này ca biết biển chùm vô sắc chẳng lại xên chẳng hay là bê dân khơi ẩm pi tôn nâng hái ban dân đấng ẩm pi an đi xong là an đi xong là bom mê tà nữa ban đầu sầm tai lực lai ẩm pi lương hết đi an đi xong đây là bê sa ma sam phật phong sầm tai ẩm pi an đi xong nâng miên đọc mùi bậc cả phần tai lực nông ngày lịch mà phép lực lại lực nông chùm lực lạc lạc đàm bây chạy chua nhiệt nhốm ở dân bàn đăng thả sập hiếp nì mê ta chật nâng cứ sọc sai từ dạng ná hay bàn sẽ có thể sọc dạng ná rồi ấy nhiệt nhốm từng ọc ní cứ dân miên miên mê ta từng ọc ní là phơ bôn
vậy xem xây nó có miền mê ta và cọp cho mùi đây rồi ấy mê ta đi về chia sau phần nặng trên tật sắc với bất thà lực lòng sau phần nặng trên tật sắc bật miền mê ta mấy phần tay về miền bị ạc tô xạ là ạc tô xạ trên tật sắc nó mà ngây thà và cọp cho mùi nâng cục xoan lực chật nâng cục đuông tình ổ hỏi chân lực lòng a thì xong thì mê ta đập môi bậc ca đấy là rọc sân á nhiệt nhôm đừng cột quạt thế này chấm lực nông chấm nơi tìm mối presama samput bảo ông sầm tan thà đẹp miền mê ta rồi mê đầy luộc chỉ sọc là nên dân ta bị thầm mà đá thà đầy luộc dân tới là và thầy dân thì dây bị là o bị kinh bị ai dân tới bên đây không cần phí bảo ông sầm tan thà đầy luộc chỉ sọc chân đầy luộc chỉ sọc nên nhiệt nhôm tăng lên đấy đầy là mạch sọc nhiệt nhôm sầm ra sầm ra giang mạch sọc nè chân lực nông sẽ đầy nâng lột bệnh triệt thả ca sầm ra nâng mình và ra nè lục ba anh chân lục ba anh cho thì triệt thả sầm ra tới đây hôm nay thì mê ta chất đầy bị cha là na thả áo ấy ạ thấy chồng cua sọc sắc chồng ọt nè thấy to sầm ra tới nè cái thà chết là bỏ dân nâng là ọ nè tôi nhật nhôm nâu tiệt nâu tiệt nè nâu tiệt tiệt đào nâng bê đầy dân liên chân năng tạm bài ý kia đào mới nhật nhôm là liên năng đam bài rồi còn liên chan để chọc bài ấy nó dừng chặt là chặt chào từ là chặt chào từ đến và sinh na bây giờ miền mê ta chất nên khơi ta sạch na để ban bồi hộ là hà ní sâu mà ban sẽ thấy sọc nó có ban còn là nhiều thì nó dừng dừng liên năng chặt chào sọc là liên năng chặt chặt chào bài chọc những năng đứng là dân tăng chết mê ta thà sông ở sạch từng ôn bàn bò lực hộp nơi là hà lý sông mê bàn sạch đầy sọc nó có bàn bòn này là hãy bàn bòn nó ớt ôn lùi đi là ớt miên chùm nay lùi đi cái thời dân bàn tới hôm nay đi mê ta chết nè nè chân dân mấy to cái này ná mấy nhiệt không to cái này ná chạm bài cháo đấy để nhiệt nhôm chạm người ta này chân dân chạm bài liên chạm liên năng nhiệt đá ở chân và sinh na bây giờ tăng chất mê tá nên sạch từng on bàn bò để hôm hay xong một bàn sẽ để sóc nên có bàn bòn này là ban bòn đêm nay thì mê ta chật nè bất thân lực năng sẽ đầy nít mà thiết chân bình chết thà xâm ra thì sọc màu ông phi ấy thà màu ông phi dân miền mê ta chật là miền mê ta chật cứ thà dân tăng chật thà xôn ai sạch tương lai ban sẽ đầy sọc sẽ đầy chùm ra đời xa dân chân dân xâm ra tới rồi mê bán sẽ đầy sọc tì phí nhẹ lái coi chỉ sọc tầm ra sọc hơi nhẹ lái coi chỉ sọc tiền nè nó nhẹ nhau đăng hết nhẹ lái chỉ sọc tì phí mình vô sọc ạc rộp nè bạn này phải vô sọc nước là ổ nè nhẹ nhau coi vô sọc là ổ vô sọc là ổ vô sọc như mình nè giờ xong là giờ xong như vậy nơi nông kiêm pi ác cả tháng lục bàn lực năng bình vô lực nông sẽ đầy nắng lực lực năng bình vô thả
Đại chú mô thái dô sọc chìa sọc. À dô sọc là o. Dô sọc là o ní cứ dô sọc hơi bô chia bị chát đầy. Là nhật nhôm riêng trong ca, riêng trong ê kia đa nâng dân bô chia bị chát đầy nâng. Bây dục nắng dân xâm ra tới dô sọc. Dô sọc thì dân bàn bô chia bị chát đầy. Do sắp bằng sắp bật thua, do sắp bằng bật kên chung hăng bằng đặc ba chung phục phật xoắn. Nà rế cơ do sắp khơi nhỏ vây, xê kia tay là o, kia tay hơn nấc. Thà nấc chung mua thầy do sắp nâng là o. Nà bật thầy do sắp mình là o với lúc, bình chết thà, do sắp khơi tiết tên huyền. Do sắp khơi, nà khơi chào lùi, vô sắp hơi lết vì lơ phân lùng. Nên vô sắp nâng mình là ổ. Nà phía tờ nâng phê. Nà phê tay xa ấy tay xa tề. Cài vô sắp nâng mình là ổ. Nà chân vô sắp là ổ nâng. Cứ dân vô sắp ban bôi chia thì chạy tay đi chạy tay nâng. Nên chúng mua thay vô sắp là ổ. Nà tay xa thì dân miên mê ta chật. Hay tìm buôn chị tì sở lãnh bình chất rộ bọt của mà nụ chẳng lại. Nà mà nụ nâng cái sở lãnh bình chất rộ. Nà sở lãnh bình chất thì anh ta hôm nay dân miền mê ta. Nà miền mê ta chất nâng tư la nâng cái thà mà nụ chẳng lại nâng kỳ rộ bàn. Tì bám chị tì sở lãnh bình chất nây của phụ ác mà nụ. Nà phụ ác mà nụ và nây thà mình mấy kia mà nụ này ảnh, phụ ác mà nụ. Nói chắn tôi của phụ tê và ta, của phụ ê kia ta, nó có chia phụ ác mà nụ này. Là nó có chia ti sẵn lắng bên chất nấy của phụ ác mà nụ. Là ác mà nụ nâng kia sẵn lắng, nẹp miền mê ta chất. Là tôi nhật nhôm, phơ bôn lực nông ngay nên chẳng. Phơ bôn bô chia phật xoap, lực rô bô bị chia phật mến. Phần tay bọn cột xoan nó cứ nhìn nhôm bán xâm rạp luôn này. Thế nhé, bán bọn xâm rạp luôn này. Hay là phê dân bán bọn chân hay dân mấy. Cứ dân tăng chật chạy bọn chôn bọn con của phụ ác mà lục. Là chôn bọn con tê và đá. Tê và đá cái sơn lãnh như vậy. Dân chôn bọn chôn ấy đê chấm cái tê o bọn bì dân. Cái sắc bài chất nâng ca tê o bọn bì dân. Này hãy đọc bê tê và ta cái tê co bôn chất bằng đây thà cái chui thai đặc xa giờ này chui thai đặc xa chùm phuộc vô cuồn ná cái chuyển nếp miền bọn nó chỉ ti sẵn lãnh bình chất nấy và phu ác mà nụ này ác mà nụ nâng kê sẵn lãnh bình chất dân tay xa tay dân chuyển nếp miền nấu mê tà. Nè, anh nó cứ mê ta chất nâng cứ lực lăng chạy chôn nhiệt nhôm đào y sẽ cất đây sẵn khai phép tới nhiệt nhôm của y về vấn đề ổ hỡi hay dục nâng canh tới chữ gái nhiệt nhôm ông quý mùi ngày hay chân dân lục bà và ta chăm mình chết chạy chôn nhiệt nhôm đào y chùm nói khăn chông nè, chùm nói khăn chông này à lì xoăn này mê ta chùm nói tiên độc mũi của y mê ta chất nâng về miến đọc mùi chùm nạch. Vẫn thế mà chăm bình chế ông phí chùm nạch tì đọc mùi. Đại phía xa mà xăm phút. Nà bảo ông xâm tái. Nà ông phí chùm nạch tì đọc mùi nâng. Và xin nà bây giờ mình toàn bàn. Nà mình toàn bàn xâm rạch tuân nạch thô ở vây mùi. Vậy ta xâm rạch tuân nạch thô được nông tì nít. À đặc thân lâu bình dối cứ xâm tái vô phía hạ ra khác. Nà mình toàn bàn xâm rạch chìa bê hạ ra hạ tế. Bộ cuốn nốt tay ông này nì mê ta chiên lấn. Rồi mê tình căn phụng mật lộ. Nhi cứ tay ông này nì mê ta. Bộ ý mê ta nì vì chìa bê hạ cam mặt hàn muối. Đại dương tọc bây chùm rát mạch bàn rươi rươi. Nực nông chì vết chìa bò cả tay bà chăm ngay dương. Hai ca chùm rát mê ta nì tạm bây lê con ấy. Cứ lẹ quán nợp chia ba tế vi tất cả. Nà mò ông phí ấy. Thà bê ta đầy dương trai hà ri. Nà chia ba tế vi tất cả. Nên thưa ta trai hà ri. Nực nông ca biên chung phương nẹ đợt tì chân tới.
chân bàn lộp ao dân nâng chùm ráo nơi mê ta đầm bấy lẹp bóng ngực chía phát tiện vị tật cạc nâng ai chân nơi nông sạch đầy nít nhóm nà cho ruộng nơi nông sạch đầy bình nâng phát khát xôn bực kênh ông cử chùi một bình mật thép hai cái lần này đi quân cực xoan nít xôn lực là nơi quân cực xoan phụt tức xoan bực kênh chụp phút lòng chân ta chìa phát cử áp ô bịch thịa nà đại bàn phụt tùa lần này chết khoam thời hái tôi bây chìa và để sẵn thị để thân ông tì nà cả đáy cài hôm nay thì vẫn được xóa từ phần nít xong cực kế chúng tôi lùng chặt ta xong mẹ bàn chìa phải cháy được phật chạm tốc hay xong chúng bật kênh bọn chúng tôi lùng chặt rưu cực bộ ông từ hóa để quân lực nông tì nít xong mẹ bàn xong rách bọn được xóa nít xong bây hạt khả lái hay xong chúng bọn nhật nhông từ hóa nít xong hạt lục mô tiệm ni quân ở sức đây chỉ đẹp là nữ bậc ạch thà thị bái miễn tị ca thua bạc ca phi nấy ả rạc khả ca mật thàn thua bạc ca bấy nấy ả rạc khả ca mật thàn bạc đồng miên bạc phía chỉ bạc ạ rạc hòn tạc xa mà xàm tốt bạc ấm trung trạc xâm đáy thà ác sục hẹt cứ cá bị cha đặt đá ao khơi nở rụng riêng cài nấc thà chia ở đập bò mình sát chia đập bò mình là ó chia đập bò cua chân chân chia đập bò cua phơm chân chia đàm còn là ta ác sụp hết đầy lo thà chia ở rắc thực cam mật thà nấng phục và ông ao dương pi cha rạch na ao dương cầm nắp túc nông chất đầm bay chia côn năng phải giao giang tôi mật đây cả nhà và ông cứ châu tập hai định nhiên liệt chia mật hà cả nhà vừa rụp riêng cái mật nè cướp ông cướp rụp phá phật na túc tay ắt an sọc bạc giang tam cao sợ mày lời dịch đây nâng thua nâng bị cha rạch na ôi bán tư chia ả rắc khả ca mật than chùm ra ơn to chất dần mách xôn ả rạch thần nìa rạch na bọn cử đôi tay ạc nụ cử tầm bây bình dúa ạc thà thị bái nơi thông mở rùa nây ạc thần ni bàn chia dịch đây sạc xa nông thông mở tiến bởi kênh chún đọc bớt bò rì sát chia phần to cơ nà xôm ả rạch thần nìa định muốn nâng xôm ác đục mô tệt ni nạc mặt thuộc rạch thần nạc tệ giá xa hoàn tiên mì nhóm bệ cả nà xôm krap bài bổng cung chung phù bệ chung bây nây bệ trái rõ miền phút rạch thần nạc thông rạch thần nạc nâng sang rạch thần nạc đào ý tích đích rục miền phần màn phần này tôi mong ao một cái chất krap nà mát sạc kai chung phù rõ ông cụ bệ trái thiên bộ bệ cả xa mạc cung bệ sông khả mai thả rõ thăm lịch nâng chí tự cụ chào ở đất cao vọt mà lý sơ ta ràm nâng bệ ông cụ bệ trái thiên xa khá tam đồng bông ព្រះមហាថេរព្រះនុថេគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គដោយសេចក្តីគោរពដ៏យ៉ាងក្រៃលែងសូមថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះអង្គគ្រូគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គដែលជាធម្មកថានៅក្នុងការនិមន្តពន្យល់សំដែងវេទនីនៅក្នុងព្រះធម៌នៃព្រះនេះនៅក្នុងប្រធានបទអរខកម្មដ្ឋាន នឹងចម្រើនពុទ្ធពលស្មិញោមសព្វសាទុសបរំទាំងអស់ដែលមានវត្តមាននៅក្នុងឱកាសនេះព្រះធម៌ទេសនាក៏បានឈានចូលមកដល់ខ្ញុំប្រកាសណាស់មកដើម្បីបានពន្យល់នៅក្នុងអសុភៈកម្មដ្ឋានដែលជាមេត្តាធម៌ទី3សម្រាប់ ជាការលើកមកពន្យល់នៅក្នុងមេថាតើអសុភកម្មដ្ឋាននេះមានអ្វីជាទីតាំង
tâm rạp chí ká phí chá rà ná. Hai bà phí chá rà ná tâu bàn côn tâm bạch rứt và côn tự dào. Tự nhiên chá rà tình dê chông có thả án lý xong nóng rập biệt mệt. Môn nâng nhiệt nhuông đăng thả ác sô phẹt ca mặt thả ní. Tinh tăng tâm rạp ká phí chá rà ná nâu tí ná. Nhiệt nhuông bò rà sát có bầy chriết tổ tàm. Chân chân nè rồi có thể chất đầy để mềm mọc quần vô tổ lợi phía thà ác sọ phẹt ca mặt thà lên nhóm cả nà xong quần vô tổ lợi ruốc tổ lợi ác sọ phẹt ca mặt thà mặt bàn về quần vô thà ác nông dần mấy sọ phẹt nông dần mấy ca mặt thà nông dần mấy tình cứ xong quần vô tổ lợi đời ruốc bình chô khuyên tâm ở đó cứ xâm tạo tù lỡ ca trẻ rí ca phí cha rả ná riêng xoay vô vô nâu rô bọc mình lọ mọc chìa rộng tại rô bọc mình lọ nó không tin nít cứ mình mê xâm tạo tù lỡ ác của sao là khô tế cứ xâm tạo tù lỡ rô bọc để cuộc phương của rả ám sau mòn xinh xinh một chỉ bật hốc chỉ bật hiên chỉ rõm tùm rắc hát bót chất ni ở khơi tha rồi bọc nút cư mân là ở bật đôi tổ tàm sát chạc khổ chồng bùa ác sọp hẹt ca mặt thà ni cư bệnh xàm bút bóng trô bàn bật cả tùm đáy nơi khôn ông sốt miên mô tha kỳ rí miên non tạc sốt để bảo ông trong ban bậc ca sầm đánh rừng cực phùng riêng đòi bệ hẳn non nâu xa nhà tầng lại đọc bậc ca đồng bây chỉ ca dọc tổ sầm đánh ạc nợ cửa chung phua tì khôn kỳ rí miên non là bị khổ nâu khôn ông xa nhà đọc bậc ca nốt cư miên xa nhà tì bấy để mô tha ác sọ phẹt xa nhà này anh. Nơi khăn ông cầm phê vì sơ thể mẹ có ban bình chạy làng chất ba. Nơi khăn ông ác sổ phẹt ca mặt thà ní. Nơi khăn ông ca xâm đai nhầm vi bạc thò mà chiến. Cứ ông phê ác sổ phẹt đọc dàng. Nhiệt nhùm bò đất sạch bò sầy. Bệt mà hạ thay cực bò ông. Ní cứ chỉ ca bổng riêng. Bồn dô rộ bọc bệnh xàm bụt. Khi ông cả ná khơi chùm nốt ní. Còn nức khơi ông bì bệnh bệnh nhà côn rộ bọc bệnh xàm bụt. Hơi cả nâu tay bì cha rộ nà thà. Nâu lơ lâu dừng ní. Cứ mần miên sát sà ná. Cứ bổng riêng bồn dô rộ khơi thà. Cài ní. Rụp ní. Chia rộp bọc cuộc phơm thế. Nhiệt nhôm. Vì cha rộn nà tốt đôi chì mình khơi miên xót. Vì bụt bè xàm bút bà ông trông ban bà ca xâm đai nụ khăn bà hà nạc buồn. Để bà ông trông xâm đai tăng ta bì lưu khắp bà mà nạc. Khô sắp bà mà nạc. Rút bắp bà mà nạc. Nâng khó mập bà mà nạc. Nụ khăn bà mà nạc tình buồn đi. Để sát lô ngục ngôn tổ đòi. Rút bà mà nạc đi. Cứ miên bà màn chẳng. Hai tử lệ mơ mọc. Sát lộp tưởng ơ. Tên nhóm cả nà lý kết đây sọc cùng phung. Tại chất lụ nơi khôn ông rút bà bà màn nạ. Nhiệt nhóm chẳng tử sụ thật cho đầy côn mình cửa sọc. Thà mau bì cầm nà. Tăng ca bất màn chẳng ơ nhiệt nhóm thà rút. Đầy côn nâng sọc màn chẳng tế. Chẳng tử phù dân mách ơ vì phù phong. Vẫn tư mình ai khô phong đời sáng cam. Để bàn phục và đẹp là ngốc cư miền rụp riêng về phần lần. Khởi nế. Bàn tịch đây thả ai chết và bỏ hạt mãn. Có vị ạc toàn luôn nơi nông ca tử tu dô thả. Rụp xôm mục tầm ân tất tịch ân chân. Thả chỉ là bọc luôn thế nhớ mất. Vấn đề. Vì chất nế ạc bàn chốc nơi nông ca tử tu dô. Rụp trân về phần lần này chăm ơ tử là ơ. Trong tệ ôi thô được phong. Thế nên nhớ.
hay là không ca bổng riêng lần tư sẽ đây là bác sát sát đợt tây đợt tây có đôi chìa thông mặt cả tha phi mê tài ca đồng bông để nhận nhuông bàn đọc một hơi khuyên thay chỉ ca ơn chán á đại chìa phút ảo vát bổng riêng ai nhận nhuông bò để sát chùm ràng rươi rươi được không chật bác sát phút bổng riêng tưởng ớt tổng bay tại ca tình cha và nà tổ lợi rụt đến cả nên nơi khăn ông mục vị trí đại vị phúc lô cùng phong tế sắc xa tổ lợi rụt riêng cài nhưng cả nà có vị nứt tổng kê khơi thật và hai lúc có tế sắc xa tại ẩm vi và quân và bóng rụt tế vật nông đôi chỉ thả rụt nâng miên ca bẩn đông lai bởi ấy nơi khăn ông mục vị trí về chất sắc xâm rạc chỉ ca cài khai chìa bán nấu phê đã rút nít miên nấu ba nhà hàng chân đồ chìa vật chìa sắc này thang à vật chìa sắc này thang mục vật chìa lâu phê sắp ngày nít khơi thật sầm bao ná khơi thà miên chủng niên lõ ná nấu khăn ông ca cài khai rút nít nấu phê đã rút nít miên ba nhà hàng có phần tay bật cóp chìa thà ca bổng riêng lúc cứ mình ban ở khơi như rụp nâng thai chi ạc sốc cứ rộ bọc mình là ổ tê miên tay bà sàm phút bà ông trông ban bổng riêng ôi khơi ôi dọc rụp nê chi ạc sốc chẳng nghiệp nhung trời quan thật tì tăng này này ạc sốc phép ca mà tha nâng cứ ọt tâu phì cha rà nà tù lời chết rứ ọt phì cha rà nà tù lời tùm đáy rứ cho ọt phì cha rà nà tù lời chúng nói ấy thì tăng rồi qua ác tổ phép ca mà tháng cứ cài này ảnh rút này ảnh cứ cài cho cái ta sợ tết này ảnh vô sợ tết mà phía cha là cài này ảnh tự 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 nhận nhuông tổ rốt là tổ phương ác tổ phép ca mà tháng tổ phương lâu tổ phương ở với khó phía ca vô cài nữa mình bàn chỉ phải giàu thấy còn mình mên chỉ tí tăng lấy ác tổ phép ca mà tháng này tí tăng rồi bỏ ác sở phép cam mà thái cứ cài như thế này cài như thế này cài đó nhớ nhưng cả nà xong phần chôn âm phê ác sở phép lý đòi nây ca bình chôn tổ đo cài dôn rồi bỏ nhưng cả nà bình tích chỉ cài dôn thật ác sở phép cam mà thái lý hứ có ác sở phép lý chạy trên chỉ phí chùm này chùm này đòi ác sở phép bất bật con chân chỉ rụp riêng bất bật bật con để dân ai xung quanh thà miền lân mình là o miền po mình là o tập tam tập phật đề ca để bảo an tông tập đại thà ác sốt hẹn đi miền đông đại là sốt tề rốt nơi nóng rụp đại miền sập hiệp prai pru là hơi khó chạ đời từ bị cha được ngã từ lời sạc sọc đôi chỉ ác sốt hẹn đời miền ca hàm bông miền ca miền ca prai pruol nở po đồ chỉ po khiêu chỉ đan miền ca hô nực tu chiêm chỉ đan à sốt đài miền ca đạch đôi cẩm nát đi cọp trong thời pong po tờ đôi tập hiệp hàm bông chỉ đan rồi hô tờ đôi tin trong cắn cứ được lệ lui ở sạch chiên nó còn tại cùng ăn nó à nó còn rót chua nó không ăn tổ hẹp bởi bớt tại dân sầm quan khơi nằm nay tham việc chia nó bắt cua phơi mềm đòi rút đòi bố đòi lăn tại dân đa tự tạc tại dân cả ở lấy như sầm đau từ lời sạ sọc rồi bằng một nút rồi cờ bỏ sát rồi cờ bật họ sao mong xem nhận tại chúng tôi ác sốc phép ca mà thay ngôi tiết cứ chỉ ca ác nộp cổ nâng ca quần dỡ rồi bỏ phần xăm phút nơi không sốt cứ chỉ rì miền non tật sốt nế phần xăm phút rõ ông trông bàn lợp dỡ nâu chùm nốt bần thay đồn bây chỉ ca ác nộp cổ thả ở khơi ở dỡ thả nâng có chỉ ác sốc phép này cứ rõ ông trông phụ cha rồi ná rư tập phụng riêng ôi dương phí cha rà nà tù lư cài rà bọc dương này ai cài rà bọc dương này nâu ruộng nó có chi ạ sốc này mình bên to tài lạc nổ tế
Nơi khốn nông chùm nói nế nhông, lâu chết bọn dưỡng mà ngay từ tuôn xua tế nhạc nâu rù hay thả sọc luôn, mẹ nế nhông. Ngay tế. Tùm đây cho mình thua nâng khăn tổ tiết, đừng đoan tổ tiết, về bà hà tổ tiết, đừng côn thò mà bật thất. Tùm đây thả rụp nâng sạch đà sọc. Phần bờ, à nì xong, nuôn, sạch tổ vinh mơ hồ sạch tổ sạch là ô. Còn là ồ, ấy nhận ra đó. Mùi tiết, mình tha tại nhiệt nhôm xe mai là lần tế xong bây tự tu ông bà xàm quốc và ông trong tùm đánh cho lành nâng. Còn mình đã bố tế điêu mình đã chê bật tích vào ông này. Xe mai vào ông cung thô rồi mình nâu, và ông trong tùm đánh bì rút mình là ồ. Chỉ mùi nâng, mê con để dẹp cả nhà nó nhôm. Ồ. Nhiêng mê con để dẹp cả nhà lúc con phải sắp lưu thật của ông tên tiêu thờ rút nâng mà lỡ bị bố nâng lỡ ná. Cô, ai chung qua bán thờ lỡ chân nhung nhớ bị bố thật lỡ bên tên. Thầy niềng nâng ngốc ngôi lúc nâng rút nâng mòm tóm á nhung. Đã bê lưu sâu của ông xung đánh thờ rút nâng với mình lỡ, mấy sắp thờ rút bọc mình lỡ, mấy chân tớ. Khăn bè chế ná. Nhiệt nhớ hiện chế bên mê con để dẹp cả nhà chế phí nế. Chắc chồng phúc mà nuốt nâu rốt nít. Để ai ở khơi thả rút nâng vị trí ảnh sốc tâm bán. Cứ mong vì cả đa sự tệ bằng thèm. Riêng bằng thèm, quen dân bằng thèm. Tớ khơi. Nhưng tớ khơi. Hãy bọn ông ở trong riêng cái vị cài nhân tế. Cứ bọn ông cùng riêng lực nông thả ca lại trang sang tập tìm vật cả. Thì bọn ông bình dân lúc nông sốt nó cứ xâm tạo từ lưu cài rồi bỏ dân từng mùl rồi chạp tăng ẩm phi kháng lơ nên kháng kào kháng lơ chạp tăng bị ba chương lan tử kháng króm chạp tăng bị chông sọt chọc màu thế nên nhúng thế còn trong pháp thật cài nó bị króm tại chỉ cà biết vua tàu đòi bày nè miền ấn rất đòi sợ say bột bật đời sách liệt luân chết đời sạch bày toàn trung trung bậc ca tầm đây chứ nơi không ạ ca đã tăng tiền sạm sạch bì bậc ca luôn nhìn nhau hai sạch bày dấu lên á ạ ca đã tăng sạm sạch bì bậc ca nhưng nhìn nhau có bày thạ ạ sộp hẹp ca mật hà lý cư trâu dục cai tiền ơn á ạ ca đã tăng sạm sạch bì bậc ca nữa nâng ác sổ phép đọc nó nè. Một chỉ tuy tăng tầm rắc phơ ai ca tàu chỉ ca mặt than ca trên đi rươi rươi ca trên đi rươi rươi thầy con bà bị cha rà nà mặt ngay nó cứ mần toàn ban chô tàu chỉ à rắc hạ ca mặt than rươi con mần toàn chô tàu chỉ ca mặt than này bị cha rà nà rò hốt ôi chất nâng khơi tàu sổ phép bất tù sở nhà nâng sửng qua trang ban thà rộp bọc nâng chỉ bạc để cô mẹ ở cao tôi chỉ bạc để cô là sở nhà bất bật cọc cầm nót đăng nâng không chật luôn ái nâng thà rộp bọc nâng cô tương rã mến ôn chẳng mến nó thầy nhật nhôm bị cha rả nạ đòi nây thằng cao quần tình mất thằng ta rụp riêng cài dưới mất về chia rộp bọc cô tương rã đầy chẳng mến thà cử lấy nâng nhật nhôm có hai chốc sốc chất nâng ai cho tôi cho bạn thì phụ bạn phụ bạn phụ bạn phụ bạn phụ bạn riêng và là nhiệt nhung cũng phụng tài sở lãnh ở rút cũng phụng tài tộc tài cũng phụng tài thì hai thằng bình chất lập nông rút nó cứ mà nghề chất đang bay ở chất nâng chốc sốc cho tôi cho tôi bạn đó là dân tộc riêng này đó là dân tộc sắc xa đó là dân tộc xoay vô đây hãy thấy bạn phụ bạn phụ bạn phụ và các thằng cài nó quý chìa rút bỏ mình là ổ hay nước nông nẹp lại tham ái dương tài như thế nào nữa miền công nam tự tôn tập bị cài còn do bị cài nên bản thai tự lực bất tịch cả âm mình bên bản thai nó còn lại làm được tài tàu nông ca còn do được gọi chỉ phía xa tham ái dương đồng bầy ở nghề do chỉ bọt bạc cầm nam cả phù người chia ra cô chỉ tìm sản phẩm cô chỉ tìm chỉ đang làm nên cứ cài anh cứ ác sọc hẹn cả mặt hàng nhiệt độ tì tăng rồi bác hát sổ thẹt cầm một tháng cứ cài mình hãy bị cha rồi là
dục cài những chiếc chị ạ rộng chị bật thông bật tiền. Ta hẹt ấy ban phía xăm phút bảo ông trung phụng riêng phụng dấu ai sát lộp trong ốc sắp xa xoay dấu trẻ rí rư còn miên nâu áp sốp hẹn cảm ạc thàn đi. Ta hẹt ấy hẹt đại phía xăm phút bảo ông trung khơi sát lộp chụp chùm phía tàu đòi chất linh anh cứ bật kia bật cất chụp sát tàu chỉ mùi nâng ca bật căng thật. Vậy ở vậy nó cứ luôn miền rồi bọc luôn miền. Tổng ơ nẹ nà phạm bàn thì đời xa tới miền cài nước mốc chỉ bật không bật thiền. Nếu mà mình á không bật thiền phạm bàn thì cài này hỏi bờ sọc ngày này chị bạp ruột chị bạp bật tên mùi mùi nó cứ thiê khen rê riêng cài này mình tên á. Tổng phạm tịnh bàn thì luật sẽ bài chiêm ấy bằng tịnh bằng tui nó thì cho tịnh bọc này bị bọc xem xén bọc bị viêm viêm cài ấy xem xén cái này mình nên chơi đường lên này bật kia bật cắt lăng là nhiều bật căng ngon mà rồi ta tới miền tu cài như thế rồi về tới ta bật quân được các ông trong thằng ô rồi bọc ở miền khẩn thôi ông trong triệt thiệt thằng cài rồi cả ruột miền triệt đôi chỉ đam chế chân ruột lăng được không đam chế miền đấy. Yang nam mình ro năm mà vay để cao chân thì sợ tầm khăn rồi bóc cài nó cứ mình miền đấy. Chẳng hay ban chìa ma rồi tay mũi sầm lạp oi nhiệt nhung prostrate để miền bảy nhà chặt phá hết. Từ thập tự sinh mà chỉ đơn tụt tam tụt bốn tự cài nó cua vừa đầu từ giao cho vay được cài lái môn về để cài nó việc trâu bạc bọc đầu đôi chìa bệt sọc. ព្រះឧបជានិងព្រះកិត្តិគុណព្រះស្នាប្រព័ន្ធដែលព្រះឧបជាបានសាងបានបន្សល់ទុកមុននឹងព្រះអង្គព្រះអនិច្ចធម៌ទៅកាន់លោកប្រទេសដែលសិទ្ធគុណមានព្រះអង្គគ្រូព្រះប្រធានកំពុងតែញ៉ាំងកម្មវិធីនេះឲ្យសមស្របទៅនឹងព្រះកិត្តិគុណ ព្រះកិត្តិយសនិងស្នាប្រព័ន្ធនិងគុណធម៌ដែលព្រះឧបជាមាននិងក្លឹមសារប៉ុណ្ណឹងយល់ណាស់ហើយបុគ្គលដែលគួរគប្បីចម្រើនអសុភកម្មដ្ឋាននេះនៅក្នុងចរិតប្រមួយរបស់មនុស្សគឺបុគ្គលដែលគួរចម្រើនអសុភកម្មដ្ឋានជាងគេគឺសំដៅទៅលើមនុស្សឬក៏បុគ្គលដែលមាននៅរាជៈចរិត อันนั้นคือสองตัวผู้เรียกเกียรติรักนั่นคือสิ่งใดลูกเวงเต่าจีมวยนั่งรูปเรียงกายนั่งจราจรจุดจัดตกแต่งจุดจัดอัตตาจึงลำใบเอาจัดระบบกวาดลูกนึกนองนั่นคือทำต่อแต่โยคะสุเพ็ญนั่งหมอกจิตติดตั้งสำหรับจารณาหายจำพวกประโยชน์ในการพิจารณาอสุเพ็ญกรรมฐานนี้คือลำใบ ធ្វើឲ្យសតិនិងសំបញ្ញៈនឹងគឺមមទំលះបងនៅការប្រគិប្រកម្មនៅក្នុងរូបនេះឯងនេះគឺជាចំណុចដែលជាគុណជាប្រយោជន៍ដែលព្រះសង្ឃពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ឲ្យសត្វលោកឬក៏ឲ្យញាតិញោមព្រះមហាថេរគ្រប់ៗព្រះអង្គជាពិសេសគឺព្រះអង្គបានពង្រៀន ហើយបានប្រាប់ពន្យល់ទៅដល់យោគាវចរអ្នកមាននៅស្មារតីចិត្តសំបញ្ញៈបំណងប្រាថ្នានៅក្នុងការចម្រើននៅកម្មដ្ឋាននេះគឺត្រូវតែសិក្សាឲ្យមែនទែននៅក្នុងចំណុចនេះខ្ញុំកណាមានការចូលរួមបកស្រាយពន្យល់ទៅលើប្រធោដែលមានឈ្មោះថាអសុភៈ กรรมฐานคือมีประมาณปนะนั่งโตประกอบตัวนาทีประเทศจมพูประมหาไทยในโครงการจัดใจสำหรับเปิดตัวตะเวนไทยกระทรวงประเทศปนประเทศกสอจมพูประสอบประเทศปนประเทศกสอจมพูประอังประเทศประมหาไทยกรุประอัง
Nhật yêu bà sắp tông bàn tầm lại nếu phút tập bộ tầng lại bốn phật ca dục và nạc sắp kẹt bởi lạc công bày thạc khan lại tông ác mô mô tầng đi. Sa thu cơ nà chị đẹp thà là tầm bộ phòng trụ bệ thầm cạc thị ca cha chị bệ thầm vệ tí tên bày bà ông cờ lòng máu để bàn bọc sài nâng ạ thịt bài nơi bà thua chị tì sân vệ chị đẹp là chụp nơi nơi miệt tịch ca à rạc khắc ca mật than bà ca tì buôn cư mẹ rật nắng bồ cư ca phí cha rật ná năng lực lực rươi rươi chùm bua sẽ đầy xa lạc phụ bốt bảo ấm rọt thà chìa cam mật thàn đầy lờ bà đè dô kia về cho cơ lập bốt rư cò bốt tờ xa sật nực tèng bạc bệnh chết năng cờ hòa năng gọc bấy bị cha rật ná cầm nót tăng tốc nông hạ đực tí năng chẹp đài nè tờ ca bị cha đặt na chấm bua sẽ đầy sạp miền côn nông ca ọp rum nơi chặt kia chặt ba chấm ran tờ bon bờ con tờ côn đu giang nát chấm cả đặt mà thiếp nâng ban là rạch thịnh ni bằng kêu sát tha một ni sung bảy nhà bị khang quạt thom bị cà ram rồi tài lấn tầm bay ạc đục cơ ruột bọt sài nâng ạc thịt bài nư nây sạch đấy bàn chiệt thò mật tiên sạch xa vị cha rạc ná bà có đòi sang quê kịch thua nông cách bạc địch bác chùm uốc bà côn nây bà sắp bà ông cử bà ục bà chia thò mật chô tao xin bùn xóm đại bà ông cử bà ục bà chia bàn sự cuộc ở dạy ca cơ lòng tư mộc thuộc ngày ni phi khai cơ rục chụp nuốn hay nhận từ bố chia bà sở đầy đặc sọc nông hay ai đòi sở cuốn đài đặc non đòi bọn cử bà ạch thị mũ ní chia bà phật thiên bộ tì cạc sở mạc cung bà sông khmai nông thạc rọt ảm rích cơ tôi chia bọn cử bà cháu ạch thị cá nì vọt mũ ní sô ta ràm cơ nà đức nét tôm rất nia ông kêu bệ tham ở cả thị cả cha chia bệ tham ở vía ti ông ti buồn mê ta ạ đục kêu ni muôn đời bệ ti chia đẹp lá tôm ạ đục mô tự ni na tu bệ bồng cung khi nhom bệ karuna tôm kram nam mô sư ca chúc phụ bệ chúng bay nay bát trai sa arana đời sẽ đầy cung nâng sôm cầm nam mô sư ca chúc phụ bệ mahathera cung bằng miền bệ kru atit mani mang sang nhiên sa rao chúc bệ bệ thiên putika samakum bồ sang mai sa ra đam bệ bệ đôi chia bệ cha atika nay bồ mani sutaram đời sẽ đầy cung đọc phong phu cảm ơn sư ca thay bổn cung chúng phụ bệ mạ thế ra cung cung bảo ông chỉ biết say bệ mạ thế ra đại chi thọm mạ cát thay ca cha nở lời cây thọm miết sơn nát đòi sĩ cái đây cung cao cây chấm ran to đơn nhiệt nhôm sa tu sắp bờ sợi pro tâm bay nằm ban ok lên yêu nở thọm mạ cát thay trong cõi bình chọc nở bất thọ tế sna ni riết na ọt thmọ hịch alo alo sbai mà tới vị chạp ban tịnh tịnh ấy nà alo là nhân dân sắp bàn bởi nhé nè.
Nâng ấy, mà cổ nó có chết để tươn hay nhôm bạc thuyền thì khẳng đâm đầy mà nó cho rung phơi, rung phơi, rung phơi. Nhìn nhôm nó đập thoa nó phần này mà mi, mà mi. Ai đi cùng nó sẽ đã ả ra cả khả mặt thăng. Mày tên nhé nhôm tôn này này nhóm tôn anh à nắp cha hả còn nắp cái trong cõi trăm ba hai bậc tôn ông đấy nhóm mẹ ở nát thì nhóm na trong cõi na lần toàn mình tịch tiệt cho hay ngày nay bậc thọ tế na năng càng cõi bậc thề rã sát tề thầm thầm bồ sô chiêu chiêu bự chậm non là hô bây bảo ăn buồn bảo ăn là lời cái thòm mía sơn nã sơn tè phanh nhau văn sang là bây chòm thuyền ấy là lời năng bao phê về lý đã cầm nát du bẩm phát đập ram để tì tôi cầm niệm bị cục tư là món ấy không thấy mà thò mà cái ngay này nè hay là chân tôi được riêng prư lưng nghe sờ mò tới chồng tư vào năng ấy mẹ ở nhà nhận nhôm ban chế rụp bồn khăn cày nó cứ bạc ru bị chia na thò mày chỗ táo sen bồn sòn bỏ ăn anh đây chợ thò từ hai phần tay sọc robot bỏ ăn cứ ban đặt đầm cày để tìm đi bộ cam bị thi bồn từ tam bỏ bay đi mai dương anh nó mập này bạn đã mập này tiết bởi dương tiên chỉ phòng bởi dọc mà vĩnh ta mà rẻ bởi cam mà tham đài lục rù tên bây bỏ ăn bàn lực mập hai chỉ miệt tình cảm thoa là miền bột thiên nụ sử tệ là miền mê ta miền sốc lấy nâng mà đòi trong khói mà rồi nặng thoa nắng bao vị cha là na mời men tem tam đan đặt mời men tem tới trời chất nhân nhóm này trời chất à làm hà thay thành cõi thầm trời đi nhiệt nhóm ba tham số nhóm tha trời chất bắt đấy ba tham số bây giờ lấy mạch số bay thằng đam này số muôi thằng cõi mẹ ở năng chỉ biết xếp hai so với đó cửa chá ôi phía bà nha thăm mẹ rà nà nô sở tê mẹ rà nà nô sở tê hãy tha tam lô bà chá tớ là tâm thầm mạch tê nông hãy nhốm anh đang nâng đo slap á nà hãy đo nâng đo slap nâng à thma nghĩa mà xô nhiệt nhôm với thả lời nâng pinh chất slap hay rử nâu bây giờ nâu khinh cho vi các bạn mà đi nông hãy mấy thả thoa nâng pinh chất mẹ là năng nắng ơi bị cha là năng vì sự cái đấy làm đôi miền bề rạp ra và lấy thầm mẹ là năng của vi sự tết khi bị tân trì giáng ốp bạch chế chi sự tết sự cái đấy làm con tay là miền chỉ bị tân trí mốc chia nặng đánh bằng tư nắng cứ bị cha là năng bài nặng thay chỉ vật rồi còn chỉ bị tân trí để dân miền rồi ngày nặng hay đó xuống rung khiến vì mà tập quên chất sự cái đấy làm không ngày mình rèm rọp máu tôm bay từ bèo bị chia bỏ ăn bị chọn bay sắp bèo hoa xa hơi dương nơi thì dung nơi thì đai nơi thì sẩn nọ mình đi thăm mình toàn pin chất mình toàn quạp chất dương nơi lại đi với đặc biệt thoa nó do máu sẩn này đối với đôi chút bị trạc ông pin chất để dương chọn từ với những nhóm bạn ấy bị trạc hay mình bị trạc thoa để bèo sẩn sam post sẩn này mà nó bị trạc nâng chất nhiệt nhôm đấy nhiệt nhôm nơi sờ lạnh nhé, nơi trọng bàn nhé, nơi trọng miền nhé, hay đâu bị thọ của phốt ở làng thì được không nè, mình phải trả cái gì mà chăng, hay đôi mờ nặng lắm, thì cái đây sập lắm, bây giờ miền từ bình chất miền từ trà thoa thì mỗi lần sập bị cào na, cầm thà lôi luôn anh, xung bay từ côn phe để dễ tài hao tới xung bay từ sát chỉ châm. Nơi khả nông cổ xa, số thế nhân bình chất nó bị cao năng. Thầm án sát đạp, bà em hát thế ra,
bay buôn bỏ ăn mò bì rùa rừng đâm thô là ớt đấy nhóm bởi cái bởi vô là hả thơm á chứ tình côi kết thả mơ tiên vô thô á rắc hạ ca mặt hà năng thử mít rô sốc phép mẹng có lời nhô mời khơi thành chè hãy thô năng đau bì cha rả ná tớ bì đuôn nhìn để đưa anh này nông luôn pran năng rộp bì trong sọ đó trong chương rộp bì trong chương đó trong sọ năng khơi để thôi nơi này thôi phơ mà ra áo mời tớ chưa rộp bạc đi cô tôi chưa được bắt mau kêu được lồng cha lồng lực lại mọi chất tha bị chia sát sập ngay đây cái sai chiếu đầm bấy cà pi rùi riêng cài năng đòi hỏi tôi xong bấy cái chất bắt tật tê có cái tròn tròn má đầm bấy cà pi rùi riêng cài năng đây pa là bỏ cả lực cả lan tình túi cái há rùm lố bầm tiền nhận á là nắng khi cái cà pi phẳng đầu pe dương dương người đấy nè bật thoi nè tha hơi mau bị cha là nát lẹ bóng rồi bao thằng nâng phải xem xem phật tổ ông bậc ca sầm đầy mau nhất trăng mẹ là nát đi tham ái trong tiền mình chơi bởi vì em bị thoi nâng ăn thì sống với miền trang lục cái miền trang lục có tơ rắc nè miền đây tham bàn phật trang bạch chập bắn bàn phật trang từ ở nay quật phong bậc thoi rồi bao phải xem xem phật miền đây tham bằng cấp ăn thần đây chấm rơi đói là ăn thần luôn nên người ta chia chia đâu nha bò thì dài trong đập pram thì tí đi về ăn miền ai từ cục cua này đang xịt cái đây tê mà mau cái đây vì mau cái đây nó có bò thì dài mình cua đấy nó nhôm của ăn thần đây nó bị chia chia đâu chẳng hết ăn thằng ba con này chẳng lớn vô sầm mắt mà con thì vô ông pi mà là nặng nó một đặc lực nó cua sai như thế đòi xoay như rốc sụp theo mình qua trên ông pi mà là nặng nó ngồi khơi nhìn thấy không rồi khơi dừng dây ông pi ăn thì xong sầm rạch chiên sầm rạch bay tệ sầm rạch ấy nó ngả nó bị chửi rượu muối bắt nó bắt chụp bắn khi ông cả ná nơi miền sa mấy khi ông cả ná nơi miền phe để yên nơi miền côn miền sát trên trăm nơi pin tiền giờ ngày mơ thò để côn nâng tê mò ấy thì ông gần áo luôn nơi là việc bạch ông yêu miên xung phép bằng quà khá lạc phòng mơ hôm nay mà thua ôi tình người này bắt đầy thua ôi tình người này một quán nó tập hết lên một quán tiếp nè mẹ này nhìn nhau ạp miên ư một mặt ạ lên chè một vây nhây lượt mà trong cao trịch và ta hô mong và mình đang làm bây giờ ạ lên nó khăn khuôn rồi bọn nhìn nhôm trọp lư màu hai và thò mà cả các thần đánh và thò tê sna khăn pram rung về tình yêu sang nhà sang ca vĩ nhiên à ca rắc sam sập bì và ca kê sa sọc lô mê rôm nạc khai và cho toàn ta thân mình tạ chào sắp bay mà hô mà hai mà ai dạ sẵn nặng đọc bì ấy là thiệt tàng buôn tàng pram mình chân tư là miền tàng bì bạc thở vây thiệt là bao thiệt đi chô thiệt vi nhô thiệt là ngạc ca sở thiệt đi chân tư ạ lỡ là thầm ai chân nôm bầm vay à rõm rõ bao nhiên nhôm đi cùng ngày sẽ đạp thó ngày nè bọn bà mà hát thay ra cực cực bọn ăn đến bọn ăn sợ tệ chỉ quay trả lạc nông bọn thó hay chân mà nôm tên cho mô hê nôm tên nhiên nhôm cùng bọn ngày sẽ đạp thó nhưng thì dây ổng biết thiết buồn phía xa hôm nay dân thầm mấy khoa nhìn nhôm đấy tất lớn chê hả lăng rõ đạc mọt tạng ổng nè bọn á nơi khá nông cực bí thì chạy bọn á ta đang tốt bọn bà mà hát thay lục lùi bì chạy bọn á thật hai đây thì dương có bông hình côi lơ đi trực bán trâu đòi tức huyết tức nơi cao đây nó trực bán trâu đòi sợ huyết đọc về nhìn nhôm đâm chất và sợ phía bất vi giang nâng nhìn nhôm phay hay mặt phay và lại dương ruột nơi nó trâu đòi sợ lắm hay bà trâu đòi sợ chẳng vô việc cả lập cặp chặt giang na giang này tôi ọc nhìn phay đấy rồi thầy nè hay nhìn nhôm bởi vì lúc tên chân tức, đâm chân tức như là làm thập thầy khá thế khá cái nào mới được lập hẹn đây tôi lập lúc đó ấy ở miền kinh chân ấy kết thế ok nâng mà giang cái chân ở lúc này dây ở bị đây nó luôn dây đây, dây khá đây thiệt đây thì nhung rộm nó rừng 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 là miền tâm bị sọ, miền tâm bị thâm miền tâm bị chân này chân tức rộp thì xa cái mai đúng không mày có lấy à tất tây khoa miền tật mọt tật sờ bao tật này tật mô tật ấy chúng ta chiêm chúng ta đau đầy chỗ thiết
để cho thiên nó bây giờ bỏ được bà hà tới nó bốc cầm lót là hà dương nâng là bây giờ hà mây là tới hà chạy chân tật phải bảo để cho thiên nó bị ập bẩn lên được nó luôn tế dương nó có vẹt sổ luôn này bà hà thai bìm giáo là bà lăng tê sân hà tê nâng bà bắt chẩm miên tà nà môi ập bẩn lên được nó bật cài nâng này mùi tiết xoal viên vô bọc bọc cho lăng nên mà tôi luôn nhớ nó bọc cho lăng đó có tờ để lấy cho thọ buôn nó mà bị cha là nà nhìn nhầm nhìn nhầm thọ khơi đấy đấy gần dậy bị đấy thọ khơi đấy vì nó thẻ vì nó thao vô bằng màn rồi chân nằm tao vì nó thật ta đai cho vì mình đột bây vì mình bạch bạ rồi có vì mình sọc cho rồi có vì mình ấy rồi có vì nó thê là hô tao vì thê là hô tết đấy nè à thế vì tránh cho mình cao bài pruôn chuồn cao đập bọn lưng ai bị đam lấy vì chỉ tức vì chỉ sửng mốc vì chỉ thật lễ và sao mà tao mau lý chuồn cao vì tới chiếc đây riêng xe máu bốc đòi bây vì cái này bây giờ mà xong bốc bóng vậy là biên chân tao vì sửng mây cho nam na môi nó cứ chỉ tì cồng đai rì châm ra mên tên và là đọc bê xa mây cao bây giờ mà xong bốc bóng vậy là biên bây giờ ngạc chân chân tên chân mình này thật đây nè ai vì ạ tiên toa tê về tay thì mình cao phạc đôi những mơ khơi cục như thế đây là vọt mình đi sử ta vì môn mong mình chân này nó là lâu được đập non co sang phạc đô cài trai thông mây tức là xa đây nhìn thấy thế được phạc đô giang nam mấy đây để nơi không luôn chân đi vì phạc đô đôi kinh nhìn nhau nát phạc đô đôi kinh nó nói vì cha là nàng hạt xa hay là hạt xa nó cứ bị đôi kinh nhìn dân nắng đầy tất nhìn đâu thua lưu chút xuân là mấy ế áp chu nóng việc chu tất cả lo nóng việc hô mọi chân tay chân là hốt rồi có việc hô hết những ngày nào mới bị chọc hổ bị chọc rồi lọ chọc ấy tất cả một nóng việc bọc bọc là hốt bọc khoai xem nhé sọc là hốt chẳng rồi có ngày nào mới bị chọc này bị chọc chẳng biết người ta sẽ thiêu vậy tất đại việc bọc bọc giang nâng cả nói cứ biết sự thật này nó sẽ thiêu vậy mẫn tiền ấy chẳng mơ khơi trục nếu mà nó chẳng đại được tiền cho vào bệnh thiệp cho một luôn như vậy chắc giang nam mấy tất cả dân của cô phải phá phá được nó luôn đi tất ông nó có vì con tập rai phố vì đi ông tập rai tới đôi chí nghiệp nó ngay là mùi tại tiết cho thuộc lực cho cuộc cho ấy khăn sống bao phục phát đây đi trâu rồi liên đôi cho nó ngay là quốc ngay là mùi chắc cho là dân thuộc khơi nó ra đó làm với chị làm nó cho nó vì mấy cuộc tên là hô để làm việc viên ngay cho bọn viên đây hãy cho tôi bị dây thuốc cho dương từng hạt bọ trên chỗ rồi ngay đây cứ đo phỏng mẹ nói vậy đúng đây là đồng tháo cho trên quay clay ấy mà cứ à xả xả pa xả xả thì cũng chắc nè giống như này thật cho đằng ấy à xả tiếp thằng cay lắm dương miên ca phai cua chun cao bị trên mọc tiếp cho cua chun cao bị cho sma chun cao cho nó bị thôi ăn trái chun ngắt cho nó bị cả trắc đen ngắt sốt ấy như thế dân nhà nam ấy cho lên không luôn nhớ có việc làm bài cuốc không ngày nam mới được thiên thầy tiệt để cho thiệt thọp lưng lưng chen bay ấy ai lưng chen bay nó chen là hốt đây là chọc phải là này là dân nhà này tham biết khoang bàn na ở tiệp bò và bàn na cả đói có việc quan tài chọc không ngày nát mỗi nhà nam ấy lưng thiệt không luôn nhớ nó đôi khi như nhau đấy tiệp thiệt trang hàng cai nâng hàng lòng lòng máu việc quan tài về đi ăn trái trong ngày nào mỗi nhìn dây ông biết thiệt buồn và chung cho mong nơi không mẹ là nà nô sở tê mẹ là nà nô sở tê vì cha là nà hành chẳng à mơ à khẳng cài nó gặp tiếng gặp toát về vật bật lạc về phạc đô về trái phút nhà nà mấy nhà buồn được nông luôn cho nhau nắm biết con thầm vật bật lạc phạc đô trái phút tớ đối trái cứu ô bà chiên chẳng ông nhận thật thế tê ông nhận ai ngầm ngài tháo để con buộc bàn học sập ở xa à nhôm nên sẽ thay cả hạt vào đây nạm miên ai à, bom được kiểm tiêu là thơ bon tràn thơ bon tây tiêu bon đất tiêu buộc mai so ắt slap to ba ba nét à là nắng gần slap nắng ngày nào buổi chất tiền tiền nhiều mà đắt nè không có xa nhưng bật đăng thà sập hiệp càng cao nhưng sập hiệp càng không mặt tiêu slap đâu có phải là slap không ngày nào mùi hay nghĩa mà sao mày phê là gì cô chú lô không đi ớt chờ cô chú lô à nhiều dương ấy
lấy những dấu thọ buôn nó mau bị chà ra nát ra sva mây dương miên này hả miên đấy miên ai cho dương luôn anh nó miên hả ồ làm ngay còn để chọn tiền bằng chăng tiền thạc bật đăng thay dương thọ buôn nó mau bị con thầm bọc bà la nạ ruột nơi chứ mùi dương nó mau bị con thầm bọc bà la đó ngay mà chốt màu đạch đạch bóng đôi chứ kia bà xong cả đôi nhiệt nhôm cả đôi nó na cả đôi lắm dương tiên như máu bị cha là na làm vinh thái dương mình cua bằng co ở miếng cá bao âm bơ hăng xa mình cua na bà ma cạp chia chê bà trao bà tích bà đa xa chạc rốt ôi à là thế này nụ tê chỉ vật về khlây na tiên rõ sụp hẹp nàng con mê tà thó cả là na ở bề khá ruột nơi chúng mình kia ở sọc tư nè rồi ngày ní bà cài ní cồn tay cầm đò kia đó ngày slap đồng nào tư tư chúng mình kia tư này cho chúng ta ná tư ná nếu ta rồi ngày ní cồn tay cầm đò kia tư đó thì kia tư đò cồn tay ruột kia miền cồn tay ruột mỗi thứ xây cái đây slap hãy cho bà con thầy slap trong ai chua kia thử ấy nó hãy nhúng nè năng ăn mà tình dây thò lúc gặp lại thế còn để dòm mà năng à còn để thương mấy nó sẵn đang và thôi chuẩn là tên ăn mà tên nhiệt nhôm tên mà hạ thái thì lượt thò mà bởi dõi làm chẳng hết chê đi con prao một bởi nhau ra lâu ấy và thôi chuẩn cho bởi nông ai bởi nền đại xa miệt thì càng thò từ lượt sẽ cái đấy dòm bởi dõi làm nhiệt nhôm bởi nhau mà chưa thăm bởi sân chỉ nhôm thì chả là chẳng hết do ta apply cho lực nóng chi một phía bùn nơi là bằng nhiệt nhôm nổ cua xa nó có cái chi một cọc đây thì đây sắp thì đấy chấm ràng chút bây giờ tăng thêm một phần những con nó sạp sạp bây giờ con nó sạp miên miên ta thôi cho mỗi kia tới bùn nơi cho mỗi kia tới thì cái đây sừng to tới mật hẹ công tật các bạn kia tới là công tật kênh và quanh lơ kia tới công tật chi choan kia tới việc quan tật đo ngay nông cho mỗi thì kia tới là lời mình toàn là miên bằng ham đó vừa lo đặt kia tới ni hà để sống bạch chở bọn nhìn nhóm nát nhìn nhóm bạc bàn ế toàn ế dồn ế bởi dồn còn nằm đây chẳng à tụi mọi hồn mau là chân sĩ cái đây không toàn chẳng ná bởi kênh bởi hà thai nạ tùm rô tùm rô cam để thi hay chuyện đọc cảm lý và xôn cổ rúc nà bởi kênh thoai môn cổ xôn bởi bởi vì ba cặp bởi đệ xong thích vì nhiên rồi bởi bởi cổ rô bởi chìa nà thoa mẹ chú tao xin môn xôn là xong mấy bạn tập bật đất sử thang khăn ông tì sốc tì xua là hay rô hô đòi bệnh bà rộng sốc côn bôn từ bệnh bệnh tiên hay bà xôn cổ rút nà bà kênh bò đòi bệnh bà thiên bà mà thay ra cổ rút bà ăn chùm nay bê bà liên đồng miên đồng lây gà nà xong ai miên bà chân mì dụ dương dụ quang nơi chùm bà lúc nà đòi bệnh chết đòi mà hà bò đề sát ông tì cổ rút tư tì gà nà ô bà côn hay bà kênh cam bà khí đòi bệnh bà thay bình khô tò nhà nà xong ព្រះមេត្តាខន្តីអភ័យទោសនិងបំពេញសេចក្តីបន្ថែមកណាសូមអរព្រគុណសូមអនុមោទនីយ៉ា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 យ
buồn đời chuột chuyện bùi bị thi bòn bồ chìa bờ sọc ông kru bè hô bì chìa thòm ở chỗ tàu xên bùn xong nâng thua tình buồn nâng nhiệt nhôm sạc xa bì cha rạch ná đầm bây xa vầy nghe rốt nơi tì phân xâm rạp chì vật tiền bạc chìa bón nâng xâm rạp tư bạc rồi lô nâng cực rõ ông cực khní dân bàn xa tạp bì thê rạp bộ vọt rồi bọt bộ xâm dương xin nhọc xin nhai dương cao cơ rãnh chùm buông bạc quân là thua đó là ó tức vật tì đó xa bò đi sọt và còn nói phải mẹ vì hìa là thua chùm buông sợt cuốn cơ tôi chìa bốt bò đi sạc tu từ
chân bán của Phật và ông sẵn đánh à rắc khả cam mật tham từng buồn Phật thiên nô sử tị chỉ vất tập bọn dưỡng Phật nơi xa là nạc tì phân đọc xem tì phân đo vị sách cứ Phật trái xa là nạc công miên Phật sở mà xăm Phật chỉ đám nhiệt nhóm kết mơ dịch ở đây xa lạp năng bia bình men chỉ rương sập bái bình chất trê o nạp nực tế tái chỉ rương để trời kết hạ vì chia sống cơ riêng chia băng nhà hà bởi chôm đây mình ai thay cho lòng rùi nên ấy cái tay ổng bi dịch đây xem miên ca rồi lực tao khôn bởi bốt chị đàm hơi dân kịch mơ mặt thật con là lì cục mà ở phúc mà đáy chia sẻ thay chết nhộn chia sẻ thay chai lôi giọt o hê có bần tái bêl tay mặt thật con là lì nâng trời rô tuần triên biệt biên ở hốt tọc xa lạc dân kịch mơ ô băng để say bệ cho vi vôn này bệ tổng biên bệ thiện đại bệ ông say tư ông bi bệ con thật con anh nông sử tệ ra bó mặt thật con là lý con lập bọt kết thả chia phần lư chia đẹp xa mây ra bó bệ bốt đại bệ ông bệ con tòi côn nhớ nhôm chư là hát là hai lớp tay khoai bằng cung bệ ông mình ca tại đòi ca rồi lực chết là mẹ rồi ná xong nó chịu buồn cứ chật chết xa lạp nó nè để chịu tệ tới cam đằng anh chia ô phật thăm và cạc và cháy nôm áo ấy mặt thật con đồ ly cổ mà nó ban ruột hót ẩm phi tục tục chừng ngư mình vẹn vân chìa môi nâng ở cục mà đài để mua tha chia ở tên là phục và cạc nẹt mình tay rót ba và xong xung bay tay mà đong bàn tay cao chia tê và bột như này tì pi meta ông thua bàn tay ác tu sạch chia tự sạch ác chăn thì nẹt lẹt thật nắng cứ miên sạch hiếp mình cát mình kêu cao mình tầm anh tầm máu chia lẹt thật nắng như này chia lẹt thật nắng dịch vụ ấy dân sắp thê ra phổ quát và bác bác ô phụ chía đẹp phơ aoi thì khúc xong ông xa mình nê nâng bó để sắc cực tư ti muôn mi chiếc lá bình chất nâng bẩm ra bình chất nâng mau cửa rục bố chía đời xa ấy dân sắp đời ổn nát nấy bác bê tá bác con đời bác mẹ về hìa đã thua và bác bác ô phụ chía anh nát sở lanh chô chết bò để sát cực tư ti mùl mi máu miên tài hậu vác tu miên priên bật đài nhiệt nhôm cực mơ hôm nay này mê ta thua bệ sở mà xăm bốt cao bỏ ông bồng binh bông ba rợt mấy dôn dô cầm ná ca chia bệ sở văn ở xa nhiệt nhôm sự quan là xa máu cô thì sạc tao niềm mẹ thẹt cử vi mê ta ba rợt mây mê ta để chết là o rợt bó bè sự quan là xám nếu khăn ông bè ạc thạc thá dùng đánh sạc mở rớt để thông thông miên khla thông khla tầm bong riêng chữ xây nên sạc thông thông đà sổ va sự tinh bật đánh sạc mở rớt tôi chia chùm đấy chôn mau tay tay ở sông mập bon ở rập bắp Brazilan ở sám, bìa đồ chìa mê tay sờ lạnh cồn, bìa đồ chìa mà tay tay sờ lạnh bọt, anh đang nghe đại dương sạch xa bị cha là na tới thà thua đằng ấy tay cua cầm nắp nâng chìm ra ở cà miên khnông chết nơi phút bò để sạch dương cướp bờ on cướp rù, ra khắc cam mật tham ti bay ác sụp hè ca bị cha đặt na, ôi khơi thả
rồi bọt này rụp riêng cái bia mình xa mình lỏ có bàn tay ở từ vật tu đào sập hiệp biệt biên riêng cái dạng đi dạng nụ tề nhiệt nhôm dùng bây nực nông bị nấy bè sở má xăm quốc bỏ ông bảnh nhạc sự khá bọt tịch thà phỉ khâu xa mà nê ông na mùi mình bình chất cái vị ca luôn ai dạng mạch dạng ma từ bắt đầu cắt mà riêng tay mà riêng chân rư co ở vẹt dấu vẹt ti ti đỡ xe và ông bình nhạc trời ở bạc thò lực chạy dịch dụ nên chẳng ca bị cha là na ạ à, sụ phẹt cam mật tha nâng mê nhiệt ao nhiệt nhôm sọc phụ quân sọc sva mây sọc bất tra bất trầy cầm nhiệt ấy tê nhiệt nhôm bê dân chi ruột dùn bê chạc sáng mân kê ao phụ luôn đầm bấy cầm nắp đăng thà sang nâng án chia phụ hút đáy nón ao miên ha nịp hây đây ăn thà ra có phần tái xua tha bờ dân tư na mò na ớt chạc sang tư ruột đại tế mà tư bán đi có phần tái dân trái cầm nập đăng thật sang nắng chia rồi bọt chạp chè chẳng bê na để trái bê na để trái chạp trái cứ chạp trái nhờ bàn là ớ ớ bàn phục vi nhận đừng à rắc thật cam mật tham tì buôn mẹ rà nà sử tị có mẹn ớ nhiệt nhôm sự bài chất phía vật ni sự đầy sạp nâng miên sự đầy sạp nâng ổi miên tao anh ọc chân tế tái bà sở má xăm bút bà ơn ơ dân bị cha rật nà sự đầy sạp nâng cơ rốt sạp nâng sang khá ọc miên để nà mối chia ruột dê dịch nhuồn đó anh chân môn nâng sự đầy sạp một đó dân trời nằm nia bằng bài sang con cua con đại bà ốc bị chia miên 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 chia sức tha nô cửa tê to là ồ xâm rạp dường kiệt nhồn rùa sức đầy xlam nâng phục quốc bảo ân xâm tay ao dương bị cha ra ná tầm bây cùng ao dương vùng quên mà anh nữ khmer nạc được khay ấy bần tay sắp ngay mà nô khmer xlam mơ cửa cô bà rộp bảo ân kiệt nhồn chẳng bà nực nông mẹ ra ná sức tế bảo ân ao dương bị cha ra ná ở dân bị cha rạch nà vẹt thẹt cam bạch chục bạch thàn ở tàu sẽ đầy xa lạp nâng bởi riêng đô chìa bạch chìa thiết đầy cam nơi sật ra tỏ mốt chuông nâng chọc nâng sở rong toàn cò dường hay ở dân trâu tức tờ pinh và xa nà bà cờ lọc thầm tích đức kê nâng quắc chông sật ra và hà cò dường tại dân cua sập bay cua đi rơi cua ai lên lên non rương tại thật phải giáo rương muối có sầm sâm sầm chay chỉ biết để tịch tuổi đến màu sáng ở với để miến côn cua còn sầm ram sầm côn chỉ biết cua sá và sạch sá nên phải tịch chiệt nên này vợ ông ơi phi cha là na sẽ đây làm nên chia ra ân tiệt nhiệt nhồm đồ dương cuồng coi ông coi nơi ti chung phu phục hẹn nơi phật sầm nơi nông mẹ là na sự tế phục phất bảo ông ơi bị cha là na tao úp phật sang hạ là na tào bệt thiệp nhiệt nhồn bệt thiệp bồi nhẹ mà hạt thật tào nẹ miên bón đôi chia lúc ở na thập bên đất lúc dễ bị xa khá chia sẽ lấy làm ruồi dế ở ruồi dế ấy cho dân cướp ông cướp ruồi ta miên ẩm nạc bọn ấy để ai chẳng thấy nâng chia một cái sự đấy sẽ lạc bàn ạc thị mà hát thật tao bè mô cử liên nó nhiệt dụng bà vì nay bây đọc về rằng chật cảnh nơi bê đê phục bốt phở ẩm diên từ cuồng nơi sọc mùi kê cao tu được hấp ẩm miên nè nà nông chừng hành là o là o mọc đặc bà tốt nhiệt nhôm nếu miên tờ nẹ khuyên xe rốt vô ông co chùm đây xe cơ hôm tam bài tức bài bà ông nên ấy bà mô kỳ liên tu bà bích bà ông đó chùm ra tu rụp thức cơ rốt sừng con khi nhôm mà chắc chông cả lạc thang đấy vô sơ nô lôi mà nụ bò rì phô cùng ôi miên à xăm khi ông tốt cơ vệ tình đi phục vụ bảo ông tra xua một cái liên nè nâng phơ dạng nốt đôi đặc biệt ná thật khi nhóm mà chết nâng nịt mất tay mà kháng chịp hàng đấy ôi xa tạc nịt có tăng nền ấy tay mà kháng lên khi nhóm bảo ông nâng chấp hàng đây nâng cả làm
tài rất dạng năng tì bẩm phân bệnh mô kỳ liên dương nịt muôn phát bi sẽ đầy xa lạp tế cứ ọt tế dệt nhồm ọt tế hay chia ơn tiết dệt nhồm đồ chia bệnh sở mạ xăm bốt ơi bị cha rạc nà xăm mạ xăm bốt thật tao xôn bây bệnh sở mạ xăm bốt cơ bỏ ông bởi rết nực biên bạch chê cơ bốt thật tao bệnh bạch chê cơ bốt miên rất cực ông cơ bởi rết nực biên xa vẹt cực và ông ta chia bệnh ạ rõ hân ta bởi khay nà xrom ruông tiên bệnh ốc bởi chia tài miên côn cua con truông bệnh nuốt bộ học sập bệnh vật xa chiền cơ ti bẩm phật bồ tát bồ tát nơi tại mẹ rận nát cư sĩ đây sạp nắng màu phật tác bồ tát chuồn và an bàn sự cuộc chào dân cướp an cướp nia và màn chia pi khai từ hời chấm nói rằng anh đại bồ tát và an ao dân chia phật bồ đề sạp nắng ruột nơi ao miên arakam mật hàn đầm bay pi cha rận nát cư địa chết cùng ao sờ văn tử nơi nông quê nơi nông ayu nơi nông chỉ vượt qua sầm bao cai trop sầm bát đặt ma anh miên ca nghĩa là o miên tiệt miên sầm bay cầm sky miên ngày dịch đây làm na mau lo mau phải lại bán từ mình chẳng tề mẹ đặt nằm tang hết chi bị tang cơ độc sập chỉ vượt tay miên dịch đây làm tiệt hạ ra bị chuyện gì vượt thi dê bia lia dê chạc bàn đi tao át hia chê vẹt tử linh tia chạc sạp bê mà chục bà ra dịt nì cô rốt chuân tình ọt dịt nhồm sốt tử miên dịch đầy xa làm dạc thà bê công thờ ca ra sát cờ tăng mắt tử các phía chữ năng khớp tử canh chạc mà hân tăng chạc danh chạc căng danh chạc à mẹ càng sạp bèn phê tẹp bà rê dòn tăng ê văn mạch chà nè chi vị tăng bộ phốt môn năng bởi rễ nợ biến đại bệ hạ nón tuyên sao của ông Phạm mình đi là nón thiê chỉ nẹ đây để xe môn chi năng vơ hai tôi cái đây thông cái đây đọc năng chi ân là o cái đây chai cái đây thiê chỉ nẹ nó cuốn tại phục hồi từ mình chiệt thông mà đá dạng là mình chỉ vật này sọc sạc từng cuốn cơ đôi chi nọc đài xùm ạc nụ mù tự ni chia tì áp vật xa nây vật thua tì xna chung cà đạt mạ phìm tiền pram prang xung prea mê ta nâng mê ta áp chia srai phì xung nạc vụt bò rì sát prea thê ra nụ thê ra cực prang kreng bà ca áp thị bài phùn dùl nâng áp thân nây xích đầy thua mình gọp cua tam prea phút thạp đầy ca đòi áp chê tình na hơi chia tì bình chọc nây vật thua tì xna chung cà đạt mạ phìm tiền bạn bạn xung công anh chị li lớn nơi mà hà cục sao đời qua Phật tịch bát tu tư bậc kinh chấm bua bậc sam bậc guru ốp bậc chi bậc maha thai tham ở chùa tàu sen bun song đại ông guru bậc ốp bậc chi bà nên lịch trình hoàn từ căn bản đến lục hàng mục đời sắc quân cơ bạn miền ông guru bậc ất thi muni chi bậc ất thập bậc đây cơ tôi chưa phân bỏ lại sát tu từ nông vật môn đi sụp ta ràm bàn cùng kinh đào ý cốc xa lợi sạch cực bạc ca xùm bọn cử bạc ốc bạc chia bàn bằng áo bạc tây trích o hạt nước mô tử ni nơi quân nhà xăm bạc tìa cực giang đại phân bỏ lại sát chư sợ quân cực rưu bàn ổ tư bạc kênh nâng xôn bạc ốc bạc chia bàn châm ra ơn chia thê dục hiệp nông bà rộng mật sốc bạc tây phục cùng bày khan môi chùm này tiên cô sao tham ở tiên trong cả đạt pháp thiệp xôm bờ kênh bờ bồ chây sọc xa thu ca phô tỏ bệ thê ra nụ thê ra cực cực bờ ăn miền bờ ăn cru bờ thị mô ni chì bờ thập bờ đây nâng chùm nung nây bờ thê ra nụ thê ra chùm nung xong cực ăn quân bồ lê sát xa thu sọc bờ rõ bờ sầy cực cực rụp xôm bàn bằng áo bờ tây tập chết trời khó đi trìa chết mà nâng mạ hà cục sao bàn cọp cao chùm ràn tòi mùng cuôl sắc xu sậy sậy bò bò phật thẹp bà đẹp mông cuôn bò chân cuôn bà ca cư ở du văn năng sắc khắp bà lẹ sầm bát bay bà ca lục đẹp ta bà nữ tiên ai chế tăng bà tề tăng tông mà hăng khắp bồ đề ve sơ mai chật tô bà thề ra nữ thề ra bà sam krup bà am yết nhôm phật bồ đề sát bát na sầm bát bồ na sầm bát sầm rạch đôn cơ đầy bát na a chăm tham a tê sa ta nết thề ta bà thua tế sanh sum ruol tơ ca nâng vị li con nay ai e vang.
Sa-ha.